Так, бу маны буллаҕына полиспын биир сиргэ Сөпкө уруохпун наада. сөпкө уруохпун наада буолар. Бу копия хайатар даҕаны. Внимание, эфир! Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, дьэ соһуччу биһиги саҥалыы тыыннаах бүгүн диэн биэриигэ эһигини ыҥырабыт экраҥҥытыгар чугаһааҥ, дьэ эһиэхэ бүгүн биһиги олус элбэх туһалаах кэпсиэхпит. Уонна Онно бу дөкүмүөн хомуйаһын туһунан сеп. Онно этихпин баарым холобур эр киһи хаһан да дөкүмүөн элбэҕи дьаһдьыбат, мен холобур башша дьаһдьыбаппын сеп. Онно буллаҕына маннык туох баар. Наар кэргэммэр ирэйин этэр этим. Телефоҥҥун баһаалыста түһэрэн ыытар хаарысталбы. Онто ыламмын хайаатым. Бардым миэхэ бэйэм телефоммар хаарская түһэрдим, уонна бэйэбин кытта дьаһдьыбын избранный уктаммын. Онон наһаа үчүгэй ити туһалаах Сүбэбитти, сүбэй холобура буолара. киһи ханна баҕарар ыксал буоллаҕына киһи хаартысканан ыытар. Онтон бу киһи күһүн буоллар эрэ докумуон сааһыланыыта, дьиэ хомуйуута, дьэ түгэнэ хайатар даҕаны то күһүн буолар. Күһүн Ол курдук отон араас бу пособиеларга даҕа буоллун, араас материальнай били материальнай көмөҕө даҕаны докумуон наһаа ирдиллэр. Билиҥҥи туругунан буоллаҕына оттон киһи документы дьаһайдьан олох хайаабат дьаһатан ону барытын биһи кэпсиэхпит эйиэхэ көрдөрүөхпүт. Дьэ отон салгыы биһигини кытта бииргэ буоллаххытына бу диетолог оҕону хайдах бу оскуолаҕа тон үксүн билигин дистанционнай үөрэх буоллаҕа дьи. Аха онно төрөппүт бу эрдэтинэ аһын хайдах бэлэмниэн сөбүй оҕоҕо. Диетолог кэлин ыалдьыттыаҕа биһиэхэ бу элбэх оҕолоохторго уопсайынан дьиэ кэргэҥҥэ туох көмө баарын эмиэ сырдатыахпыт уонна ону таһынан ортопед уонна психолог эмиэ ыалдьытыаҕа. Уонна дьэ тон буоларын курдук биһиги бүгүн биэриигэ араас эйгэни сырдатар тон нэдиэлэ ахсын бэнидиэнньиккэ, вторникка, сэрэдээҕэ туох баар эйгэни барытын хабаммыт биһиги эһиэхэ сырдатыахпыт. Онутан араас ыалдьыттар баар буолуохтара. Биллэн турар лайфхактар бүгүҥҥү биэриин кытта биһини кытта тэҥҥэ буоллаххытына оҕо кыччаабыт таҥаһыттан тугу оҥоруохха сөбүй? Дьэ күһүн аайы оҕо таҥаһа кыччыыр. Оҕоро буолбакка, бу улахан киһи таҥаһыттан эмиэ хайдах бу эргэ таҥастан үчүгэй баа туһалаах тугу таһаарыахха лайфхактар көрдөрүөхпүт. Сөп. Дьэ биһиэхэ бу көмө дьиэ кэргэҥҥэ уонна оттон элбэх оҕолоохторго туох көмө баарын туһунан биһиэхэ бу Саха Республикатын үлэ уонна социальнай сайдыы министрин солбуйааччы Афанасий Постников ыалдьыттыаҕа аҕыйах кэминэн олус интэриэһинэй бу элбэх оҕолоохторго билигин туох уларыйыы хайдах бу пособиены биэриэххэ сөбүй электроннай сайт нөҥүө эмиэ дьиэҕэ олорон эрэ Уонна тобу үлэтэ суох хаалбыт төрөппүттэргэ эмиэ дии бу туох кинилэргэ туох көмө оҥоһуллуохтааҕый бу именно бу карантин бириэмэтигэр. Сөп. Биһиги кытта тэҥҥэ бииргэ буоллуҥ, аҕыйах кэминэн хайатар даҕаны көрсүөхпүт уонна оттон ханна даҕаны халбаҥнаамаҥ. Эси төгүлүтүө күнүнэн Аһас төгүлүтүө күнүнэн дьэ биһиэхэ бу Афанасий Постников аҕыйах кэминэн бу скайп нөҥүө биһиэхэ уже немного таҕыста. Аха. Дьэ бу элбэх оҕолордоох дьиэ кэргэн саамай өйөбүллээх араҥа өҥөлөр төһө туһаналлары дьэ бу туһунан бастаан бу ыйытыыга эппиэтиргэр көрдөһөбүт. Ото дорооболоро үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Бүгүҥҥү күҥҥэ бүгүҥҥү күҥҥэ бу элбэх оҕолоохторго, устайынан бу саҥа ыалларга, саҥа бастакы төрөөбүт оҕолорго биһи биэриилэрбит бу көмөлөрбүт бара тураллар. То бу коронавирунай эбээстээн элбэх дөкүмүөн быйыл туохха бу электроннайынан киирэр буолла. Онон буллаҕына тэҥнээн көрөр эбит буоллахха, холобура ааспыт сылга биһиги тыһын 170 тыһыынча заявление обработкалаабыт буоллахха, бу сыл аҥарыгар уже 120 тыһыынча заявление оҥороммут билигин бу биһиги управлениелар бары үлэлии хамсыы олороллор. Онон булата бары истэһэ курдук ити коронавируһу эбээстээн оҕолоохторго, бу малоимущедарга, ыалларга ити хаччыларбыт бара тураллар. Бастаан сыл саҕаланыытыгар хомойуох иһин наһаа элбэх заявление биирдэ киирэн хаалан ол онну нэһииччэ туохтаан таһаардыбыт. Билигин то ити уже сиэр кэминэн бара турар. Уопсай то выплаталарбыт барытын бу государство бэйэтин эбээһинэһин толорон түҥэтэн ыыта турабыт. Уонна то быйыл то үксүн ити хаҥа мералар киирдэхтэрэ дии. Бу 15 тыһыынча эдэр ыалларга диэн онтон бу туохтарбытыгар үстэн сэттэ саастаах оҕолоох дьоннорго эмиэ бу туохтарбытын тылаатыбыт аҥылы тылатылар онон онтукабыт билигин хаамай туһалаах дьоҥҥо буола турар ол ону билигин буоллаҕына ааспыт сыллартан уратыта диэн билигин биһи заявлениены дьонтон көрдөрбүт документнэргитин дьонтон эрэ буолбакка биһи буоллаҕына бу межвед свяһинэн атын тэрилтэлэртэн биһиги быһалыы ылар. административный регламеннарга уларытыы киллэрдибит. Онон буллаҕына бу дьон электронныйга үөрэнэн эрэллэр, ол иһин буллаҕына биһи көрдөһүү тибит дьоннортон, ыаллартан, ийэлэртэн билигин ити документнэргитин барытын Е Якутия нөҥүө, единый госпортал нөҥүө заявлениенан биэрдэхтэринэ ордук түргэнник уонна ордук качестволаахтык услуганы ылыахтара диэн. Афанасий Васильевич, онно маннык диэн вопрос бар. Үлэтэ суох хаалбыт төрөппүттэргэ туох көмө баарый билиҥҥи бириэмэҕэ? Ити центр занятости нөҥүө итинник төрөппүттэргэ эмиэ көмөлөр бааллар. Единовременный выплаталары бу, бу кэмҥэ именно үлэтэ суох хаалбыт дьоннорго диэн коронавирус кэмигэр диэн ити туспа көрдөрүү буолар. Бу буоллаҕына кинилэр маны ылыахтарын баардахтарына бу Роструд моя работа диэн сайт нөҥүө заявление биэрдэхтэринэ бу биһиги коллегаларбыт занятость нөҥүө кинилэргэ эмиэ эбии төлөбүрү көрөллөр. Аҥардас бу төрөппүттэр туох кыһалҕалаахтарый, баҕар бу үксүн туох эрэ вопростар, проблемалар бааллара буолуо? Ото, конечно, бу хаҥа оҕоломмуттарга дьоннорго проблемалара элбэх буллаҕа. Онон холобура үксүн билигин бу коронавируну сибээстээн элбэх киһи үлэтэ суох хаалбытынан сибээстээн итиннэ билигин правительство санаатын ууран үлэлэһэ олоробут. Онон буоллаҕына бу кылгас кэм иһигэр элбэх эти сокуоннар, федеральный законнар уларыйаннар билигин документ оборотугар элбэх хамсааһына таҕыстылар. А так бу биһиги билигин ыарахан ситуация киирбит ыалларга бу социальный контракт нөҥүө хаччытын элбэтэммит быйыл бу саҥа федеральный выплаталар эмиэ баар буоллулар. Онон буллаҕына былырыыҥҥа дылы биһи 280 миллиону социальный контракт көрөр буллахпытынан быйыл республика халамтата 330 миллиону көрөн билигин үлэлии олорор. Ааспыт сылга биһиги үс аҥаар тыһыынча киһиэхэ социальный контракт ыалларга оҥорбут буоллахпытына быйыл биһини хэттик тыһыынча киһиэхэ таһаарыахтаахпыт. Ол аата буоллаҕына икки төгүл элбээн. Эһиил буоллаҕына иннэ федеральнай хаччы сэбиллиэҕэ, онон бу социальнай контрактарынан туһанан дьон бэйэтин хаһаайыстыбатын хаҥатан аһылыгын уонна бу оҕолорун көрөрүн истэригэр туруктаах буолалларыгар ордук туһалаах буолуохтара. Сөп, Афанасий Васильевич, онтон эһиги тус санааҕытыгар бу дьиэ кэргэн олоҕо тирэхтээх буоларыгар өссө ханнык уларыйыылар сокуоҥҥа киириэхтээхтэрий санааҕытыгар? Ото хаһаайыстыба билигин бу тыа сиригэр үксүн биһиги элбэх оҕолоохторбут олороллор, онон дьиэ кэргэн туруктаах буоларыгар именно хаһаайыстыбалара үчүгэй буолуон наада. Бу кэтэх хаһаайыстыбалара маны таһынан кинилэр бу билигин баар кооперативтарынан, туохтарынан бэйэлэрин хаһаайыстыбаларын бигэтик туруктаах буолалларыгар үлэлэһэллэрэ ордук буолла. Ол иһин бу биһиги правительствобыт, биһиги саламтабыт бу социальный контрактар нөҥүө туруктаах буолалларыгар биһиги ордук үлэлэһиэхтээхпит диэн көрөн олоробут. Холобура, эти тыа хирин дьиэ кэргэнигэр буллаа дьонтон бу куорат эҥэр олорорго туох условияны Биһи маннык туохтан көрөлбүтүнэн билигин ордук ыарахан состояниеҕа бу Арктика уонна тыа сиригэр олорор ыаллар ордук охсуун ыллылар. Ол иһин буоллаҕына биһиги күүспүтүн күөх барытын хаччыбытын ити тыа нэһилиэктэригэр уонна тыаҕа олорор дьоннорбутугар дьиэ кэргэттэргэ туохтуохпут. Онтон бу куорат өттүгэр ити бэриллибэт тема буолбатах, бэриллэ турар. Токо буллаҕына биһиги чуолаан бу тыа хаһаайыстыбатын дьыалатын улуустарга уонна Арктика улуустарыгар ордук внимание ууран олоробут. Дьэ бүгүн олус туһалаах бу Афанасий Васильевич биһиэхэ туһааннаах иһитиннэриини скайп нөҥүө тахсан иһитиннэрбитигэр оттон махталбытын тиэрдэбит. Бүгүн дьиэ кэргэн тула вопрос хайатыр да онтон хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ бу маннык проблема баар. Киһи холобура элбэх оҕолоохторго билигин үксүн сайыны быһа били пособие кэлбитэ дии бу коронавируһунан хибээстээн элбэх ити пособиеттан элбэх киһи ханарык көмө буолбут буолуохтаах диэхпин баҕарабын тойохот эмискэччи түһэр этэ дии били холобур элбэх оҕолоох элбэх оҕолоох ыалга олох эмискэччи олох ысымыс бөөкөлөр даже бу ысымыс тыаһын бу кугаахпар истэбин тыҥ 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 гынарын наһаа үчүгэй баайта онно холобур дии онто бу халлаантан түһэр курдуктаарай ханаава ота Дьиҥинэн оннук бадах буолла дии. Оҕо көрөөһүнэ миэнэ тус бэйэтин улахан үлэ буоллаҕа дии. Сөп салгыы биһини кытта бииргэ буолуҥ. Сотору кэминэн көрсүөхпүт. Социальнай эйгэҕэ болҕомто ууруллан, оҕолоох ыалларга үлэтэ суох хаалбыт дьоҥҥо көмө миэрэлэрэ ылыллыбыттара. 2020 сыл кулун тутар бастакы күнүттэн 18-гар диэри саастаах оҕолоох үлэтэ суох дьоҥҥо сааскы уонна сайыҥҥы ыйдарга босуобуйа 3000 кээмэйдээх этэ. Билигин бу босуобуйа икки төгүл үрдээн биэрдэ диэн иһитиннэрэллэр. Онтон билигин босуобуйа кээмэйэ төһөнүй уонна туох уларыйыылар баалларын сотору кэминэн билиэхпит. Биир идэлээхпит Евгения Арьянова тустаах исписэлииһи кытта быһа сибээскэ тахсаары оттон дьэ бэлэмнэн аҕай сылдьар. Манна Мои документы многофункциональнай киин специалиһин кытта тахсыаҕа ол инниттэн элбэх оҕолоох ийэ дьэ бу тустаах босуобуйаны хайдах туттубутуй, хайдах гынан кини хайаапка биэрбитий уонна ханнык көрүҥнэри кини ордук туттубутун туһунан Этелина Шумилова билигин ыйытыаҕа. Үтүө күнүнэн. Мин элбэх оҕолоох ийэбин. Вопроһум диэн билиҥҥи оҕо пособиетыгар сыһыаннаах саҥа уларыйыылар тустарынан билиэхпин баҕарабын. Прожиточный минимум төһөнүй? Оҕо пособиетыгар заявление биэрэрбэр онлайн туттараллар диэн билэбин. Ханнык саайка киирэн, ханнык заявление толорорбун билиэхпин баҕарабын. Ити курдук оттон элбэх төрөппүт ийэ чуолаан бу маннык ыйытыыга маннык ыйытыыны биэрэрэ буолуо диэн диэн санаалаахпыт. Билигин Евгения Арьянова бу Александра Филиппова мои документы киин исписэлииһин кытта тэҥҥэ тахсаннар дьэ бу хайдах сайаапканы электронно дьиэҕэ олорон эрэ биэриэххэ сөбүй, ханнык көрүҥнэр баалларый уонна оттон онтон даҕаны элбэх ыйытыыга Евгения Арьянова быһа сибээскэ тахсыаҕа. Күнүнэн Айта Максим күндү көрөөччүлэрбит. Биһиги устар бөлөхпүт Мои документы, документы кииҥҥэ кэлэн турабыт. Дьэ бүгүн биһиэхэ бастакы категориялаах специалист Александра Филиппова социальнай өҥө нөҥүө электронно хайдах оҕо пособиетын сөпкө биэрии туһунан сиһилии кэпсиэҕэ. Үтүө күнүнэн, Александра. Үтүө күнүнэн. Аха, дьэ, Александра, бу сыл саҕаланыытыттан, оттон дьэ бу тоҕус ыйы ылан көрдөххө, оҕоҕо оҕо пособиетын сайаапкаларын дьэ биэрии төһө буолла? Бу сылы ылан көрдөххө, бу билигин тыынан турар эпидемиологическай быһыы-майгы условиятыгар сыл саҕаланыыта ортото ыйга 800-900 заявление киирэр буоллаҕына, билигин уже 3 тыһыынча, 4 тыһыынча буолар ыйга биир ыйга заявлениелар киирэллэр. Оччоҕуна түөрт төгүл үрдээбит буолар эбит дии. Ото номнуо электронно өҥө оҥоруута быдан чэпчэки буолар, бириэмэни кэмчилиир. Оннук. Дьэ билигин Саха сирин региональный порталынан Е Якутия нөҥүө биһиэхэ Александра социальнай оҕо пособиетын көрдөрүөҕэ. Хайдах дьэ киирэбитий? Бу электроннай өҥөнү оҥорорго эһиэхэ ЕСИЯ диэн учуот суруга баар буолуохтаах. Атыны кэтэххэ логин и пароль госуслуга порталыттан. Онон биһиги туттабыт. Ол иһин онтукайгытын умнубаккыт. Ити бу Саха сирин порталыгар үксүн оҥоһуллар оҕо пособиелара заявление биэрэргэ уонна өссө атын налоговай, пенсионный служба органнарыгар эмиэ заявление оҥоруоххутун сөп. Бастатан туран, дьэ, кабинет арынарбыт буолуо дии. Сөп. Онтон буоллаҕына бу оҕо дьиэ кэргэттэр государственнай уонна социальнай өйөбүл дьаһалларын туһунан этэр буоллахха, биһиэхэ үксүн төрөппүттэр консультацияларыгар туох төлөбүр оҥоруохха сөбүй диэн ыйытыылар кэлэллэр. Ону биһи саайпытыгар сервис баар, у вас родился ребенок диэн. Манна бастакы, иккис, үһүс уонна Кэнники оҕо төрөөтөҕүнэ төлөбүрдэр тустарынан информация уонна манна электронно оҥорорго өҥө ссылкалар бааллар. Бу ссылкаларынан туһанан киирэр. Александра, сайпытын өссө биирдэ көрөөччүлэрбитигэр этиэххэ. Бу Саха сирин региональнай портала Е Якутия диэн буолар. Бу маны эһиги компьютергытыттан, ноутбуккуттан, оннооҕор телефоҥҥутуттан даҕаны киирэн туттуоххутун сөп. Онтон ити мои документы киирэбит сайтка. Мои документы сайтпыт МФЦ Саха.ру диэн сайтка. Онно бу у вас родился ребенок диэн сервис эһи туттуоххутун билсиэххитин сөп. Манна Бу аны бастакы оҕону дьэ төрөөтөҕүнэ хайдах ханнык докуменнар ирдэнэллэрий? Ону этиэххэ. Бу хас биирдии пособие социальнай төлөөһүн бэйэтэ административнай регламенынан докумуоннара наада буолар. Ону эбии биһи сайтпытыгар сервис бар. Узнай перечень документов диэн сөп. Манна эһи бэйэҕит буоллаҕына пособиеларгытын көрүөххүтүн сөп. Ону буоллаҕына наадалаах докумуоммутун биһи эрдэ бэлэмниибит. Ол кэннэ хаартыскаҕа түһэриэхпитин сөп, эбэтэр сканердыахпытын сөп. Бэлэмнээн баран бу региональнай Е-Якутия порталыгар киирэн заявлениебытын биэриэхпитин сөп. Манна киирэрбитигэр биһи аан маннайгы личный кабинет диэҥҥэ киирэбит. Бу вход диэн баттыыбыт. Бу манна госуслуга учет суругунан туттан киирэбит. Бу логин и пароль диэн. Олен паролгутун умнуман диэн биһи сөбүлүүбүт, сөбүлүүбүт эһиэхэ. Блокнокка сурунан кэбиһиэххэ наада батта. Онно бу манна киирэн баран арыллыы билигин. Дэрэ киирдибит. Ону бу биһи сайтпытыгар МФЦ Сахару диэн сайтка киирэн холобур бу бастакы оҕо төрөөбүтүгэр биһи манна киирэн талабыт уонна холобур бу бастакы единовременная выплата диэҥҥэ киирэн баттаатахпытына Ити ссылкатынан ссылкатынан киирэн баттаатахпытына бу Олус судургу эбитти. Оннук Онно наадалаах өҥөҕө көһөбүт уонна толорон киирэн барабыт. Аан маннайгы толорорго бу биһиэхэ получить услугу диэн баттыахпытын наада буолар. Уонна бу сайабылыанньабыт арыллар бу кэнниттэн. Манна хас биирдии хардыынан толоро-толоро баран иһэбит син. Уонна оҕо пособиялара үксүн пропискаҕытынан олорор сиргитинэн аналлар. Саха сирин үрдүнэн социальнай көмүскэл управлениетыгар ону буоллаҕына бу манна талан баран бэйэбит туһунан информация толорон баран бартын толоро-толоро баран иһэбит сепке. Инньэ бастаан туохпутун ааппытын да көрдөрүөххэ эрэ. Бастаан улууспутун талыахпытын сөп, ханна олорор иһирбит социальнай көмүскэлбитин. Холобур, бу Мэҥэ Хаҥалаһы пропискабыт оннук баар буолан толоробут. Ааппыт, хуолбут. Мантыгайбыт тахсар. Төрөөбүт күммүт. СНИЛС наада бит, почта хайаан да арыныахпытын наада да? Хайаан да арыныаххытын наада. Ол онно бу тоҕо эмитэ эбии докумуон мигин тиийбэтэҕинэ эһиэхэ сурук кэлиэҕин сөп социальнай көмүскэл управлениетыттан. Онтуйбут барыта эһэп толоруллубут буолуохтаах, ол иһин бу госуслуга порталыгар киирэн проверкалиэххитин сөп. Улларыйбыт буоллаҕына, улларыйыылары бартон оһорунуоххутун наада буолар сөп. Онтон бу пропискаҕа туһунан тахсар. Кэлин эһиги бу реквизиты диэн толоруохтааххыт баан реквизиттарын, пособиялар уонна социальнай төлөбүрдэр киирэр сиргитин. Онтугайгыт буоллаҕына бу алтынньы бастакы күнүгэр диэри любой баан картата буолуохтаах этэ. Онтон бу билигин буоллаҕына эбэһээт Мир диэн социальнай карта баар буолуохтаах. Ол онно эрэ түһэллэр. Сөп, бу маны бартын толоробут. Ди бартын хуруйабыт. Бу справкаттан эбэтэр телефоҥҥутугар маннык приложение курдук баар буоллаҕына, банк приложениетынан онон киирэн көрүөххүтүн сөп бу реквизиттаргытын бартын манна бартын эһэккэ толоруохха наада буолар. Айтанина билигин холобура ыйдааҕы прожиточный минимуммут хаска тэҥнэһэн турар? Улахан киһиэхэ, оҕоҕо. Ол туһунан биһиэхэ информацияны эһиги социальнай ситиминэн көрүөххүтүн сөп. Итиннэ барыта баар. Көрдөрөбүт. МТ Саха диэн мои документы киинэ биһи страницабытыгар ыйытыылар саамай маннык вопростары игин суруйан биэрэбит. Холобур, бу прожиточный минимум туһунан эттэххэ, соторутааҕыта таһаарбыппыт. Онон көрөн билигин этиэхпин сөп. Холобура бу сайтыгын толоруу, ото бу сайтынан киирэн бу хайапканы биэригэ толорууга ыарырҕатар им буоллахпытына, холобура дик ыарырҕатар буоллахпытына эһиэхэ чат баар эбит, уонна ханнык нүөмэргэгин Холобура хайыахпытын сөбүй? Бұл эһиэхэ өҥөнү буларга эбэтэр маннык толорорго тоҕо эмитэ ыарырҕатар буоллаххытына биһи сайтпытыгар инструкциялар бааллар. Ол ону бу манна киирэн тутуоххутун сөп. Эбэтэр биһи специалиспытыгар бу онлайн-консультация диэн чакка сурунуоххутун сөп. Суруйуоххутун сөп. Аха. Тутатына эппиэттииллэр. Бу үлэ кэмигэр понедельниктан пятницаҕа дылы, тоҕустан алтаҕа дылы суруйуоххутун сөп биһиэхэ. Специалистер эппиэттиэхтэрэ. Эбэтэр бу социальнай ситим нөҥүө Инстаграм страницабытыгар эмиэ элбэх баҕайы ыйытыылар киирээччилэр. Ону биһи сүбэ-көмө буолабыт. Инструкция эбэтэр маннык ыйытыыларга эппиэттээн дьоннорго ыытабыт эппиэттэри. Онтон бу сайабылыанньабытыгар төннөбүт. Уонна бу манна бу бэлэмнээбит докумуоннарбытын уган биэриэхпитин наада буолар. Сөп, бу манна хас биирдии хардыыннан маннык докумуоннарбытын уган биэрэбит. Аха, например, паспорпытын хаартыскаҕа түһэрэн баран эбэн биэрэбит. Ол кэннэ манна эһиэхэ уведомление диэн электронный почта адрескытын суруйабыт, онно галочка туруоран баран ыытабыт уонна кэтэһэбит. Үксүн пособиелар 12 үлэ күнүн курдук көрөллөр. Билигин былаана сайабылыанньа элбэх буолан баҕар кыратык срога улаатыаҕын даҕаны сөп. Ол туһунан бэлэм буоллаҕына эһиэхэ электронный адрескытыгар эбэтэр бу порталга личный кабинет диэҥҥэ мои заявления диэн вкладкаҕа киирэн көрүөххүтүн сөп. Бүттэҕинэ бэлэм буоллаҕына онно сурук кэлиэҕэ эбэһээт. Хааны били прожиточный минимуммут көрөөччүлэрбит ыыталлар. Өссө көрдөрөн билэн ыытыахха быйылгы кварталга холобура билигин оҕоҕо улахан киһиэхэ Онтугайбыт баллаҕана зонанан араас араас арахсар буолар сеп. Хотулустарга туспа, киин туспа. Ол иһин билигин манна Сейчас. Так. Бу хотуртааҕыта элбэх баҕайы тоҕо уларыйыы үлэбитигэр үлэ кэмигэр МД мои документы киҥҥэ уларыйыы буоллаҕына биһи сайтыгар эбэһээт киллэрэн биэрэбит сөп ол иһин манна көрө көрө билсэ сылдьыаххытын сөп Оччоҕуна бу Инстаграм сирэйгэ биһиги отон вопростарбытыгар эппиэттэр куруук таххаллар дии тутатына. Сөп. Александра, бүгүн сиһилии кэпсээбиккэр махтанабын, үлэҕэр ситиһиилэри. Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит, биһиэхэ бүгүн Александра Филиппова «Мои документы» киин бастакы категориялаах специалиһа, оҕо пособиетын хайдах электронно биэрэр туһунан биһиэхэ кэпсээтэ. Онон күндү көрөөччүлэрбит, эһиги ыйытыыларгытыгар биһиги хайаан да хоруйдары биэриэхпит. Онон 8 9 14 279 22 62 нөмербитигэр батсааппытыгар бу ыйытыыларгытын биһиэхэ ыытар буолаарын. Онон аныгыскы эфиргэ көрсөххө диэри. Айта Максим. Сөп, Женя, Евгения биһиэхэ олус интэриэһинэй бу тустаах специалист санаатын, бу сүбэтин биһиэхэ тиэрдэн биэрдэ. Дьэ, ыйдааҕы эн таһыммытыҥ да бэйэҥ? Биһи мен буотах кэргэним хайы буолар. Кини буллаҕына кэргэн үксүн ийэ үксүн бу ийэ киһини сүүрэр көтөр буола той хата кини хайах диэхэ ол. Батын жаһайар. Батын жаһайар буоллаҕа дии. Биһи ол үлэлии үлэлии сылдьабыт диэн курдук. Оттон этиллибитэ баара батта бу хас диэтэ? Уһэтте тыһынча, хэтте мөһөх 17 тыһыынча 18 тыһыынча кэриҥэ. 18 тыһыынча кэриҥэ. Ити уже прожиточный минимум буолбут эбит диэн. Тон үрдээбит диэххэ сөп дии кыратык да буоллар. Сөп. Онтон дьэ билигин мин ханаабар холобура мин биир бэйэм инник пособиены туһаммаппын. Дьэ туһанаары гыннахпына тугум эрэ тиийбэт, тугум эрэ итэҕэс буолан хаалааччы ээ диэн төрөппүттэр эмиэ бааллар. Холобур мин курдук төрөппүттэр эмиэ бааллар. Сөп. Дьэ, оттон билигин дистанционнай үөрэх кэмэ бүгүҥҥүттэн хаҕалаан бэһис сыыспат буоллахпына тохсус, онус уон биирис класстар дьэ оскуолаларыгар тахсаннар һуу диэн табаарыстарын, доҕотторун көстөр түгэннэрэ тосхойдо диэтэхпитинэ да сыыспаппыт буолуо. Онтон дьиэҕэ олорор сорох класстар билигин дистанционнай үөрэх нөҥүө олороллор. Ото билигин холоо маннык оскуолаҕа төрөппүт били оҕотун хайыаннар били заявление хөрөйдүм оҕобун дистанционный үөрэтиэхпин баҕарабын. Оннуктаах эмиэ оччо били төрөппүт оҕотун харыстыыр буоллаҕына иди, кини буоллаҕына заявление суруйар. Аха. Онтон дьон санаатын истиэххэ, дьэ бу дистанционнай үөрэх кинилэргэ сөптөөх туу төһө сэҥээрэллэрий, төһө кинилэр хэмэлиилэрий ол туһунан опрос көрөн ааһыахха. Дистанционнай үөрэх адаптациятын ааһарга, оҕолорго хайдах төрөппүттэр бэлэмнииллэрин туһунан опрос ыытыахпыт. Онон дьэ билигин олохтоохтор санааларын истиэҕин. Оҕоҕо условиятын хайаан да тэриллэр буоллаҕа дии. Отой сибээһэ үчүгэй буолуон наада, интернета. Уоннаттан ол гынан баран ити хараҕар наһаа олох буортулаах буолуо дии саныыбын. Механавар главное терпение нуччалыттар. Онда ол ааһыы бука барда үчүгэй буолуо просто тулуйан оҕолору наһаа мөхпөккө күргүйдээбэккэ нервини харыстаа бэйэҕиттэн нервини харыстаа бүтэр аны Ото хуба улахан бэлэм хуа былырыын эми үөрэммиттэрэ дии дистанционнан. Ото былырыын үчүгэйдик бэлэмнэммиппит быһылаанан быйыл биһиэхэ улахан холобурун дистанционно үөрэнэргэ улахан ыарахаттар буолта. Компьютер ылбыт буолахтан быйыл аны ноутбук ыллыбыт, били итиһадьан үөрэнэригэр игин наада буолар диэн. Ону телефон, смартфоннан эмиэ туттар. Онон дистанционно үөрэнэригэр оттон бары условия барыта баар буоллаҕа дии. Онотон дьиэ условиятын тэрийдэххит дии. Аһаа, түбээтэ туһунан хостоох, туһунан хоско олорон үөрэнэр. Онно ти Zoom диэнэн үөрэнэригэр эн олох били бэйэтэ туһунан олоруохтаах, оҕотоҕун онон туһунан хостоох эҥин. Хас биирдии оҕо биирдэ туох подход наада буолла индивидуальный. Онтон төрөппүттэн постоянно контроль наада буолла. Оҕону уонна билигин онтон эн биир организованнай туохха билигин үөрэммэт буоллахтарына төрөппүт эппиэтинэһэ буолаллар. Ону туохтаан оҕону тэрийэн үөрэтэн туохтуурга. Оннук. Получите доступ к электронным услугам Пенсионного фонда России. Вы сможете дистанционно оформить выплаты, заказать справки, подать обращение и многое другое. И все это в личном кабинете на сайте pfrf.ru. Саха Республикатын бүддьүөтүгэр киирэр нолуоктары, дивиденнэри таһынан АЛРОСА сыл аайы 10 миллиардтан тахса солкуобайы Саха сирин сайдыытыгар угар. Ол түмүгэр саҥа уһуйааннар, оскуолалар, балыыһалар, кулууптар уонна да атын социальнай тутуулар дьэндэйэллэр. Хас биирдии хостонор алмаас, атыыланар бриллиант Саха сирин бары олохтоохторун олоҕо тупсарыгар туһуланар. АЛРОСА бигэ туруга Сахабыт сирин сайдыытын тирэҕэ. Пожар всегда возникает внезапно, поэтому знать, как действовать, должен каждый. Сообщите по телефону 01 с мобильного 101. Закройте все окна и двери. Соблюдайте спокойствие и не паникуйте. Саха сирин экэниэмикэтигэр тутаах оруоллаах АЛРОСА хампаанньа тулалыыр эйгэни харыстыыр. Ол туһугар оҥорон таһаарыы тобоҕун булгуччу ыраастыыр уонна хаттаан туһаҕа таһаарар. Күн уотуттан электричествоны ылар, туһаныллыбыт сирдэри чөлүгэр түһэрэр. Саха сирин айылҕатын нарыннамчы кэрэтин, уйанын харыстыыр сүдү кыаҕын билинэр. АЛРОСА саха хампаанньата. Читайте в осеннем журфиксе «Семейный портрет Павловых», «Сьюзи Крейт в Сунтарском ЛГ», «Стройнеем», конкурс продолжается, «Достояние республики» Анна Осипова, «Якутяне в Германии», «Преображение бизнес-леди», «Разрушители стереотипов». Өссө төгүлүтүө күнүнэн дьэ бу көс өрүнүүтэ бу быстах кэмҥэ күн ортото иннинэ биһигини кытта бииргэ тэҥҥэ буолаллар биһи көрөөччүлэрбитин уруйдуубут айхаллыыбыт биһигини кытта тэҥҥэ буолуҥ дьэ биһиги бүгүн бэнидиэликтээҕи эпиирбитигэр дьиэ кэргэн тулаата тиэмэтин кэпсэтэн ырытыһан бу дьэ турабыт. Билигин тон дистанционное обучение. Хаам оттон тыын вопрос дистанционное обучение оҕолорбут үөрэхтэрэ буоллаҕа дии. Онто ти туохпут этэй опрос буолла батта дии уулуссаҕа сылдьан дьон санаатын дьон санаата онно шатык этилэр дии оҕобутугар бастаан телефону быппыт ол кэнниттэн ноутбугу быппыт холобур оҕо бэйэтэ уже түгэнинэн туһанан оҕо бөҕөтө билигин көмпүүтэрдэнэн төлөпүөнүнэн хааллаҕа буолуо Отто били холобур урут маннык буолар оҕону эн хассыда туран оскуолаҕа ыытаҕын дии билигин буоллаҕын оҕоҕун туруораҕын аһатын хоһугар киллэрэҕин дии хоһо буоллаҕын уже эпикел барыта оҥоһуллубут, олоро сирэ, үөрэнэ сирэ, барыта үчүгэй буолуохтаах буоллаҕа дии. Дьэ, урут биһиги төлөпүөнтэн араҕыс, дьэ, оонньоон бүт интэн таҕыс сир буоллахпытына билигин төптөрүтүн, дьэ, төлөпүөҥҥэр киирэҥҥин үөрэн, төлөпүөҥҥүн холбонон үөрэн, компьютергин холбонон үөрэн диэн такайабыт. Дьатын билигин үгүс төрөппүт психолог бу иһин биир дистанционнай үөрэҕи үчүгэйдик холобура ылыммат төрөппүттэр, бу оҕолор даҕаны ыарырҕатар буолуохтаахтар. Билигин Биир төрөппүттэн олус дьэ тыҥааһыннаах ыйытыылар киирбиттэрэ ол туһунан көрүөххэйиҥ. Хас биирдии төрөппүт киһиэхэ. Үгүс араас ыйытыылар үөскүүллэр. Ол ыйытыыларбын хомуйан, үһүс кылаас үөрэнээччитин ийэтэ буоламмын, бу психологтан сүбэ көрдөөн ыйыталаһыахпын баҕарабын. Бастатан туран, оҕону дистанционнай үөрэххэ хайдах бэлэмниибит, мала тэриллэ, психологическай өттүттэн адаптациятын ааһарга хайдах төрөппүт көмөлөһүөҕүн сөбүй? Онтон арай бэйэм үлэ, мин холобур билигин эмэ дьиэбиттэн олорон дистанционно үлэлиибин. Дьиэ-уот харайыыта, састааһын, аны туран оҕом үөрэҕэ, онтон миэхэ ким көмөлөһөр диэн элбэх төрөппүт эмиэ санаата долгуйара буолуо дуу. Бэйэ бириэмэни сааһылаан, сөптөөх болҕомто ууран, этиспэккэ, охсуспакка дистанционнай үөрэҕирии процеһыгар төрөппүт хайдах бэлэмнээх буолуохтааҕый? Дьити курдук төрөппүттэртэн инник ыйытыылар киирэллэр уонна үгүс төрөппүт инник элбэх психологический көмө наадыйар буолуохтаах. Олор биир бэйэм эмиэ дьэ хайдах гынаммын бу оҕом режимин тэҥҥэ тэҥҥэ бэйэм кытта бэйэм режимин кытта тэҥҥэ туруоран бу оҕобун хайдах дистанционнай үөрэххэ бэлэмниибин диэн эмиэ бастаан утаа ыйытыы оннук проблема үөскээбитэ. Дьэ билигин биһиэхэ студиябытыгар ол бу уйулҕаны үөрэтээччи Саина Матвеева бу студияҕытын биһиэхэ кэлиэҕэ. Ыалдьыттыы кэллэ. Ити хасырынан Саина. Ити хасырынан. Дьэ, бу дистанционнай үөрэх билигин үгүс төрөппүт эмиэ долгуйар ыйытыыта. Билигин даҕаны холобура хаас биһиги хаҕалаабыт буоллахпытына, билигин даҕаны биһиэхэ салгыы ити дистанционнай үөрэх өссө да баар. Оннук холобур хааскы бириэмэ уонна билиҥҥи бириэмэ хайдах астылар холобур дии? Тон дистанционнай диэҥҥэ киирбит төрөппүттэр, оҕолор да үрдээх улахан үлэни оҥордулар диэн булар буллаа дии. Ол эрэн буллаҕына үлэ барда, үлэ бара турар сөп. Ол эрэн вопростар син биир бааллар. Ол курдук буолар оҕо үөрэҕирии условиятын хайдах оҥоруохтаахпыный да, оҕо хайдах бэйэтэ хааларый, хайдах уроктарын бэйэтэ оҥороруй да, онно эбэһээт төрөппүт баар буолуохтаах дуу, олох кэтээн олоруохтаах дуу диэн да, уонна уроктарын хитэри ыыппатаҕына хайдах буоларый да, или һылайдаҕына гин диэн дии. Ол курдук вопросага кыратык эппэтиэхпин баҕарабын. Оҕо үөрэнэр условията буллаҕына сырдык күннээх өтүтүөр буолуохтаах да үөрэҕин тэриллэрин барытын эрдэттэн бэлэмниэхтээх оскуолаҕа барар курдук да ол син биир ол курдук туохтан уларыйыы буолуо суохтаах үөрэниэн иннинээҥҥи биир чаас иннинэ желательно уһуктара үчүгэй сөп тоҕо диэтэргэ тураан суунаан тараан аһаан аһаан да үөрэххэ киирэр гына бэлэмнэнэн бэлэмнэнэн да ол курдук былаана дьиэтээҕи таҥаһынан буолбакка бэйэтигэр сөптөөх удобнай таҥаһы кэтиэхтээх тоҕо диэтэргэ дьиэтээҕи таҥаһынан оттон үөрэх эмиэ атыннык ылынылар буллаҕа дии Ол иһин буллаҕына бу сөптөөх таҥаһы кэтэн уонна оттон остуолугар ууран да бу маннык гыннаҕына оҕо бэйэтэ бу кырдьыктыы үөрэх ылынабын диэн буолар. Онтон дьэ Олус курдук таҥныам бу мин. Барта булууска дьэрэ үтүө күнүнэн оҕолор эйин диэн төрөппүттэр эмиэ бааллар буолуо дии оскуолалаах оонньуу оннук оннук бааллар буллаҕа дии билигин уруокпутун саҕалыыбыт диэн да сеп ол курдук оҕону билин настрой сеп оннук настрой үрдээх наада төрөппүт өтүттэн ол эрэн оҕону кытта тэҥҥэ тэҥҥэ олорор сыыһа олох үрдүтүгэр олорон дьэ бу онну маны оҥор маны оҥор еще ба харскал бааларты остуолга маамата саата дьон Аха, сеп ол оннук сыыһа тоҕо диэтэргэ оҕону бэйэтин кыра даатын самостоятельностька үөрэтиэххэ наада. Бу бастакы класстан саҕалаан сеп. Тоҕо диэтэргэ барытын эрдэттэн бэлэмҥэ үөрэнэн бардаҕына оҕо буллаҕына инникитин отон бу маны кыайан хатаан оҕо дабай мин көмөлөһүөм диэн да оччоҕуна оҕо бэйэтинигэр эрэлин сүтэрэн биэр буллаҕа дии. Ол курдук кыра даҕаны заданиялары кыайан оҥорбот булан хаалыан сөп сөп. Ол иһин төрөппүттэр кыһаллан кыаллар буоллаҕына олох мэһэйдэһимээн да оттон бэрэбиэркэлиэххитин сөп оҥорон бүппүтүн Ото төрөппүппүт үчүгэй баайдык ыйытта дьэ дьэ ыйытыыларга хайдах эппиэттиэххэ? Бу ыйытыыларга буллаҕына оҕоҕо уонна төрөппүккэ өрдөөх улахан көмө наада. Бу бастатан туран хөрөҕөлдьээһин игин да уонна оттон төрөппүккэ миэхэ ким көмөлөһөрүй диэн эмиэ бэйэтэ туох этэр диэсэп. Киниэхэ көмөлөһөн сөп бастакытын туран оҕото. Бэйэтин оҕото. Бэйэтин оҕото. Сөп тоҕо диэтэргэ дьиэ-уот үлэтигэр оҕону эмиэ кыттыһыннарыахха наада. Хэп оннук кыттыһыннардахха оҕо бэйэтин эмиэ кыана үөрэнэр уонна оттон бэйэтэ бу босай процесска мин эмиэ наадалаахпын диэн сананар буоллаҕа дии. Хэрэн тоҕо түһэрэн биһиэн чугаһаама диир эмиэ сыыһа. Манна эмиэ буолар. Төрөппүт барыта дьиэтигэр оҕотун кытта хороҕор билин олорбот. Отан мен биле оҕом хаалар. Контрол суох. Контрол буолуох. Оҕобун хаалладым чэ кытаат үөрэн аскын бэлэмнээтим диэн ман үйэлэр баран хааллым дии. Оны Оҕом эмиэ ырырҕатар буллаа. Телефонун холобун маннык иин хайыахпын хөп була мин. Чэ үөрэнэ олороҕун да киһим эппиэттиир аһаа диир. Ата дьигинэн утуйат. Хайдах отон үөрэммэх холоро диир курдук. Ону хайдах Ол онно буллаҕына маннык маннык туох диэн бар сеп смарт доска доска задач диэн бар Black Lock диэн бастакы туга сыала диэн ол онно бу инникитин сыаллар диэн тугу ситиһиэхтээхпин тугу оҥоруохтаахпыный диэн только пока билигин бириэмэтэ анана иликсэр наада диэн ол буллаҕына уже бириэмэлээх бу неделя иһигэр эбэһээт оҥоруохтаахпын диэн делать диэн бу бүгүн бу күн иһигэр оҥоруохтаахпын диэн сөп. Остуолбаларынан Остуолбаларынан маннык олох холодильникка бирээмэ маннык хуруйан ыйаан биһиэхэ сөп сөп. Ол не стикердарынан стикер үчүгэй сөп. Стикерга бу задачаны оҥоруй. Английскайга бу задачаны оҥоруохтааххын наада диэҥҥэ ыйаан биһиэхэ. Холобура биһиэхэ доска бар, не таһарын көрдөрүөххэ Холобур курдук. Чэрэ. Уна мин ханаабар оҕону стимуллуохха наада быһылаах. Аха, мотивациялаах. Аха, мотивация. Чэрэ. Ол мотивациялаах боларыгар оҕо бу тоҕо тоҕо оҥорорун билэр буолуохтаах. Ато бастакы класска дьэн биһэбит дьүөрүнүөхтээхпин диит, но оҕо билбэт тоҕо гынарын да. Аха, Black Lock тенсе. Аха. Бу буллаҕына бастакы сыала буолар. Манна буллаҕына бу иннитин өрөбүллэргэ тугу эрэ гыныахпыт, зоопарка барыахпыт диэн. Только биллибэт, биллибэт да хаһан барарбыт. Ону хуруйан биһэҕит, онтон буллаҕына наада диэн кэлэрсэ. Бу буллаҕына нэдиэлэтээҕи. Манна бу нэдиэлэ иһигэр, например, оскуолаҕа күһүҥҥү хартыына оҥоруохтаах да, но эмиэ биллибэт да, но наада бу нэдиэлэ иһигэр диэн диэсэ. Делать диэн былаана күннээҕи. Да? Бу манна ийэ чэ бүгүн мусор таһаарыахтааххын диэн стикергэ маннык суруйан баран ыйаан биһэр. Ону оҕо көрөр. Сөп. Эбэтэр буллаҕына күннээҕи дьыала бу эбэһээт бүгүн английскайгын переводтуохтааххын диэн стикергэ иирсеп. Проверка кэлэрсе. Ону бэйтигэр хуруттараан буллаажы. Холур стикергэ эн хуруй дьиэ бу хадааньалар Аха, ону ыйаан бистен. Эбэтэр булына ийэ бэйэтэ или аҕа бэйэтэ иирсе. Проверка буллаҕына оҕо оҥорон бүтэрдэҕинэ манна ыйаан биһэр проверка диэн сөп бу заданиетын например ыйаан биһэр ону төрөппүт умнубат киһэ кэлэн хороҕор умнан биһэҕин Оннук ээ. үлэлээн кэлэн Аралдьыйан сылайан умнан аралдьыйан умнан биһэҕин эбэтэр киэһээҥҥэ атын дьиэ үлэ атын дьыалалар десеп ол иһин ону оҕо манна английскайын дьыалла онно проверкаҕа иилэн бистэ сөп көһөрөн бистэ дии оччоҕо киэһэ төрөппүт кэлэр көрөр бэрэбиэркэлиир уонна булана сдела бүтэһик туох баппата бырастыы гынан сөп сделано диэн сөп Бу бүтэһик. Уопсайа биһиги биэс биэс маар биэс гына наардыахтаахпыт. Биэссе. Биэс гына наардатыбыт. Ону бу проверкаттан бу оҕо манна илдьэн биэр. Хэп сделано диэҥҥэ. Бүтэһик. Ону буллаҕына сделано диэҥҥэ кэлэр бытта дисеп оҕо көрөр, төрөппүт көрөр или, например, иһит суйуохтаах та сделано диэн ыйан биһэр, но биир кастрюлята сыйыллыбатах, например, да. Ону була төрөппүт кэлэн баран стикерин төттөрү сделать тиҥэ делать тиҥэ сыһыран биһэр ону оҕо көрөр оннук гынан били оҕо бэйэтэ тайм менеджмент диэҥҥэ былааннана үөрэнэр оннук бу соҕуруу дойдуга биһиэхэ хаҥардыы кэлэн эрэр дьэ онтон туһанар дьоннор туһаналлар сөп аха онон булу аһатан туһаныахха наада бу үрдээх ыллын даан үрдээх простой буолбатах онно төрөппүт оҕо иккиэн бэйэ-бэйэлэрин үлэлэрэ буолар сөп Оччотугар биһиги төрөппүттэргэ эмиэ сүбэлиибит. Дьэ, иһин биир дьиэҕитигэр хайатар даҕаны холодильникка. Билигин араас элбэх суруйар доскалар, били мелынан да хурулар доскалар, бу маркерынан да хурулар доскалар бааллар. Ону дьон бэйэҕит тускутугар ылынан кэбиһин диэн этэбит. Уонна стикер Стикер хамай простой стикер. Ол ону кэнники бырҕыаххытын да сөп, эбэтэр хранениеҕа били память курдук хаалларын да биэххитин сөп. Это самое бастыгы лайфхак бути уже барда еби кудук. Аны холодильникка турар хаамы шөй диһан. Тойохына бу Часто холодильника. Тойоха киһи часто холодильникка кэлэр. Атта ди. Оннук э. Онну хараза арыйан көрөҕүн, арыйан көрөҕүн. Онна тон тугунан биһиги оҕолорбутун маннык мотивациялыырдый? Аха, мотивация буллаҕына мотивация буллаҕына хас даҕаны өрүттээх сөп тоҕо оҕо мотивацията суох буолуон сөбүй диэн сөп тоҕо диэтэргэ бастатан туран там үөрэх тоҕо үө именно үөрэнэрин өйдөөбөт буолуон сөп буллаа ди тоҕо сардаайах орон оҥороруй киэһэ иһин биир утуйабыт бытта төрөппүт ону сөпкө тириэрдиэхтээх тоҕо диэн баһаарыахтаах бэрэдэктээх буолууга да бу маннык барыйдаан простой простойдук киһилии тылынан Онтон дьэ биһиги бу кэпсэтэ кэпсэ турабыт. Биһи олох бэйэбит проблемабыт курдук буолан хаалла дии дистанционный үөрэх. Онтон оҕо дьэ бу хайдах ылынарый барахсан бу хаҥа үөрэнэ сатыыр киһи өйдөөбөт. Холор бастыы класс оҕото дии, начальный класс оҕото. Билигин буона биһиэхэ сибээскэ Любомир Ларионов диэн алтыс класс үөрэнээччитэххэр, дьэ алтыс класстар, алтыс сэттис, ахсыс класстар билигин дистанционно үөрэнэ олороллор. Оннотон кини ханаатын истиэххэйиҥ. Оҕо ханаатын билиэххэйиҥ, дьэ хайдах эбит дистанционно үөрэнэр. Любомир, үтүө сэрдэн сибээскэ бааргын да? Аха, үтүө сэрдэнэн. Үтүө сэрдэнэн. Дьэлэрэ Любомир, эн бэйэҥ холобура бу дистанционно үөрэнэргин бастаан ута хайдах ылыммыккыный? Ити үчүгэйдик өйдөөбүтэ. Аны аны Аха, билигин дьэ бу билигин психолог кэлэн турар, баһаалыста бэйэҥ туох ыйытыылааххыный? Ити сарарыдьыыбын хайдах гынабыный? Ээ, сүрэҕэлдьиирбин. Отут биллэн турар билигин аһа оҕо барыта сүрэҕэлдьиир, оҕо барыта дьиэҕэ олорон киһи да халайар дии холобура халгына да тиийбэт, биир кэм биир халыып дьиэҕэ олорон тахсабын. Аны туран сайын кэнниттэн да? Аха, сайын кэнниттэн, билигин дьэ сайын кэнниттэн оҕо барыта сүрэҕэлдьиир буолуохтаах. Хайдах кэлиэҕэ Кини булана сүрэҕэлдьиир диэни эмиэ хас да өрүккэ көрүөххэ сөп. Тоҕо сүрэҕэлдьиирий да? Аха, кини бэйэтигэр инитигэр сыл туруоруон наада. Бу үөрэннэхпинэ тугу ситиһэбиний диэн да. Ол курдук өссө төрөппүт көмөтөн наһаа наада сөп. Бу хайҕабыл наада да, самый простой да. Бу просто маладьыас эрэ буолбакка эн маны сатаатын, эн кыайар эбиккин да. Бу биэс задачаттан маҕаттан быһа өр бай время ааста бу үһөр оҥордун да диэн буолбакка да. Аха бу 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 время иһигэр үс задачаны уже суоттаабыккын маладьыас да. Аха итинник онтон булаҕына уонна били салгыҥа дьиэн наада. Да? Аха тоҕо диэтэргэ кислород салгын төбөтүгэр мэйигитигэр киирэн кровообращениета үчүгэйдик эргийэр булаан соответственно түргэн үчүгэйдик Уонна мин ханаабар киэһэ аайы холобура төрөппүт оҕотун кытта иһин биир күрэдии тахсыахтаах. Күннээҕи бу ааспыт былааннарын, күннээҕи олохторун кэпсэтэ иһин биир ханаа үлэстэ таарыйа кинилэр халгыҥҥа садьахтаахтар дии саныыбын. Төһө даҕаны тымныы, төһө даҕаны эпидемия туох буолбутун иһин, вирустан куттаммыттарын иһин биир халгыҥҥа садьан киһи кислорода хаанар герди. Квартираҕа олорор була. Киэһэ аайы дьиэ төгүрүө да. Дьиэ төгүрүө манна хааман кэлэн. Отит бээтими закаливанияҕа эмиэ киирсэр бу. Оны сыһыан төрөппүт оҕону кытта тэҥҥэ сыһыанын өссө төгүл бөҕөргөтөр буллаажы. Оны Оны аха кырдык хайын эрэ. Күндү көрөөччүлэр эһиги ыйытыылаах буоллахытына дьэ түгэни мүччү туппакка билигин психологтан ыйытыаххытын сөп. Түөртөн икки оттаҕыс тоҕуһун сэттэ нүөмэргэ эһиги эрийэн кэлэҥҥит биһиэхэ холбонуоххутун сөп. Уна Сайыына биһиэхэ олус үчүгэйдик эһиги ыйытыыларгытыгар эппиэттиэҕэ диэн эрэнэрэбит. Сөп. Салгыы Уонна тон буллаҕына ити уолбут ыйыппытын курдук син биир ити хаастаах оҕолор кэпсэтиигэ бэйэлэрин доҕотторун кытта кэпсэтиигэ наһаа наадыйаллар сөп. Ол иһин оҕолор буллаҕына чэ ити скайп нөҥүө буоллун, ватсап нөҥүө видеозвонок да буоллун ол онно олох чэ кэпсэтэн бүт диэн били аһары бобуллар эмиэ сыыһа. Төһө эрэ кылгас бириэмэҕэ оҕо иһин биир доҕотторун кытта кэпсэтиэн баҕарар була кэпсэтиэхтээх да. Кыратык кинилэри кытта били социализацияны общение наада сөп тоҕо постоянно төрөппүт эрэ буолбакка эрэ курдук гына десем ол иһин буллаҕына төрөппүттэр оҕолоргутун өйдөөн поддержкалааҥҥыт ол табаарыстарын кытта бу интернет нөҥүө эмиэ кэпсэтэллэрэ кэпсэтиэхтэрин баҕарар буоллаҕына кэпсэттинэр сөп ол наада кинилэрэ иһин биир ол мотивациялыыр бэйэлэрин кытта кэпсэтэллэр ким хайдах оҥоруок оҥорбутун да ол курдук буллаҕына туох эрэ үөрэххэ көтүппүт буоллаххытына олох хайааман учталтан ыйытаргыт не олох куттанымаан олох ыйытан иһин да онно туох да кыбыстыыта суох куттала суох эбэһээт эппиэттиэхтэрэ эһиэхэ бэҕэтигэр эппиэт ылыаххыт онтон булана син биир айрай көтүтэн биспит түгэҥҥитигэр да сөп эбии дьарык ылыаххытын сөп интернекка көрүөххүтүн сөп көтүтүмүөххүтүн наада тоҕо диэтэргэ били биир теманы көтүтэн бистэххитинэ или өйдөөбөккө хааллаххытына аныгы теманы ыларгытыгар эмиэ сүрдээх ыарахан буолар буоллаа дии. Ол иһин оҕолор туһаайан туран этиэм этэ куттаныман, ыйыталаһын, оттох да кыбыстыыта суох, наоборот ыйытар киһи эрдээх элбэҕи билэр уонна элбэҕи ситиһэр. Сөп, Любомир оттон Любомирга вопрос. Эн Любомир өйдөөтүҥ бу эйиэхэ бу сөптөөх боппуруоһу биэрдилэр. Э боппуруоска сөптөөх эппиэти биэрдилэр биэрдилэр до диэн. Аха, өйдөөтүм. Эсэ туох ыйытылааххыный Любомир? Туох этиилээххиний? Аха, онтон бэйэҥ табаарыстаргар, үөлээннээхтэргэр, учууталларгар, оскуолаҕар эн бу хаҕас эпиир нөҥүө бэйэҥ эҕэрдэҕин тиэрдиэххин сөп көрбөтөҕүҥ ыраатта буолуо. Учууталларгар. Эҕэрдэ тиэрдэҕин да? Ханнык оскуола үөрэнэҕиний, Любомир? Бастакы оскуола. Аха, бастакы оскуола кылааһын халайааччыта кимий? Оҕолор бу. Аха, Любовь Владимировна диэтэ быһылаах. Дьэ, оҕолорбут билигин кыдьыктаҕын хаҥалар иҥэлэр аҕыйаабыт да буолуохтаах. Кинилэр били хамсамматтар, кэпсэппэттэр, ол иһин оттон... Ол иһин вот спорт иһин ханаадалаах сеп, просто физически бэйэбин үчүгэйдик дьарыктыыбын диэн буолбатах, именно эт-хаан сайыннарыыта уонна хааны күүскэ үчүгэйдик эргитии буллаҕа десе. Ол иһин буллаҕына перемена эмиэ баар буолуохтаах, оскуолаҕа перемена уонна оттон туох баар буллаҕына дьиэҕэ эмиэ баар буолуохтаах. Оскуолаҕа төрдөн бес мүнүүтэ сразу киирдин да олорон үөрэнэн киирэн барбаккын. Онно иһин бир перекличка баар, Ким Иванов, Петров Сидоров бааргыт то диэн иһин бир төһөр онно бириэмэ барар да Ол курдук дьиэҕэ эмиэ кыратык туран, кыратык хамсанан, уу иһэн да, эбэтэр илиини маннык дьарыктаан, хараххын кыратык дьарыктаан, туора хамсаныы наада. Аха, дьэ ол туһунан биһиги сиһилии кэпсэтиэхпит. Инникитин биэриибит биэриибитигэр ортопед ыалдьыттыаҕа. Дьэ киниттэн киниттэн биһиги сиһилии билиэхпит. Хайдах гынан биһиги эппитин хааммытын эрчийэбит. Онно бэлэмниэҕэ сылдьабыт эмиэ боппуруостары. Саина эйиэхэ махтал. Бу хасырда кэлэҥҥин оттон бу биһиэхэ олус туһалаах сүбэлэри туһан туһайбыккар. Дьэ, тон биһиги салгыы көрсүөхпүт, тэҥҥэ буоллуҥ, өссө интэриэһинэй буолан иһиэҕэ. Сөтөгүлүтүө күнүнэн биһиэхэ билигин дьэ дистанционнай үөрэх туһунан тула кэпсэтии бара турар. Ол курдук оттон уйулҕаны үөрэтээччи туһунан биһиги киниттэн сүбэ-ама ыллыбыт. Онтон билигин оҕолорбутун хайдах гынан биһиги аһын-үөлүн хааччыйабыт. Иҥэмтэлээх аһылыгы дьэ билигин биллэн турар күһүн буолла. Вирус кэмэ күөдьүйдэ диэххэ. Ол кэмҥэ биһиги оҕолорбутун туһалаах аһылыгынан хайдах аһатабыт? Биһиэхэ Константин Максимович ол туһунан кэпсиэҕэ. Кини Арктикатааҕы агротехнологическай университет профессора. Константин? Үтүө күнүнэн, Константин. Үтүө күнүнэн. Аха. Дьэ, мана чугаһыыргытыгар. Дьэ, хайдах гынан биһиги бу оҕолорбутун аһылыктарын үчүгэйдик хаачыстыбалаах аһылыгынан биһиги кинилэри хааччыйабыт, аһатабыт. Оттон билигин хаамай ити тыҥаан турар боппуруос буолла. Ол хайдах ыырбыт, хайдах астаан аһатарбыт уонна хайдах имэҥтэлээх буолуохтааҕый диэн. Оттон билиҥҥи кэмҥэ наһаа элбэх боппуруоһу төрөппүттэр даҕаны, дьоннор да көрөөччүлэр да ыйыталлар. Биһи хайдах элбэх аһа астааммыт, хайдах оһу. Онтон биһиэхэ хаамай билигин турар боппуруос хайдах бу оҕону бу аһы элбэх аһы иҥэмтэлээх аһы хайдах сиэтэбитий диэн. Үгүс оҕо билигин наһаа аккаастанар. Эти сиэбэт, үүтү испэт, туох эрэ хаҥа сыалааҕы сиэбэт буолан хаалар. Ону билигин уоннаттан үгүстэр билигин ыйыталлар бу кэмҥэ хайдах аһатабытый, тугу сиэтэбитий, иммунитетын хайдах бөҕөргөтөбүтүй диэн. Ол иһин билиҥҥи кэмҥэ оттон Оо, хайдах ыһыктаа, онтон оҕо аһылыга диэн ыйыттылар даҕаны, эһиги даҕаны, биһиги даҕаны араазы дьиэскэ симиэһи саныы түһэбит. Оҕо үүт диэн оннук диэн буолтах оҕо үс сааһыгар дылы туга аһыыра оҕо аһылыга, оҕо улаатыар дылы аһыыра эмиэ оҕо аһылыга буолар буоллаҕа дии. Ол эрэн оттон биһи саамай үчүгэй аһылык кыра оҕоҕо ийэ үүтэ, ийэ үүтэ онтон дальше киниэхэ дьэ эбии аһылыктары киллэрэн киирэн бараллар бу дии. Ол иһин этэллэр дии тыһыынча хонук иһигэр оҕо хайдах аһаабыт даҕаны онто иҥэн кини улааттаҕына онтунан хайыыр. Холобура дьиэни тутарга акылаат түһэрэллэр батта онто хайдах үчүгэйдик акылаат түһэр оннук кини дальше бара турар диэн уонна оннук кини уже бу пищевой привычката диэн хайдах аһыырга үөрэнэрэ тугу киирэрэ талара эбэтэр барытын бор баҕатыга аһыыра барытын Онто холобура мин хаамай ити күн аайы ыйытар күн аайы мунаахсыйар боппуруоһум холобура маҕаһыыҥҥа киирэбит уонна элбэх баай химическэй состав баар дии Мин холобура Менделеев таблицатын курдук мэлтэллэн баран көрөн турабын. Хайдах гынаммыт биһигити? Итинник ити вопрос уруккаттан турар сөп. Ийэ диэн ити литера ити берим би пищевой добавка диэн бар. Ол аата аһылыкка эбии эбэтэр биһият туттарбытынан тума. Бу итиннэ көстөрүн курдук көрөбүт. Итиннэ буоллаҕына ас составын тупсараары, сытын тупсараары, кинини өр харайаары дьэ пищевой добавка тутталлар. Ол баран ити ийэ диэн бэлиэ баар буолуоҕуттан биһи итинник ийэ бэлиэни көрөөт даҕаны эһиги даҕаны бу куттаммытынан барабыт дии. Ол эрэн ийэ бэлиэ холобура ити кини араарар. Ити ол көстөн турар дии. Ити бастаан буоллаҕына бу кини тас көрүҥүн тупсарар, сытын тупсарар, кини уһуннук харалларын дьайар ол гынан баран ийэ бэлиэ барыта куһаҕан буолбатах. Ийэ бэлиэ эмиэ оҕото киһи барыта инник диэн саныыр этэ. Ону үчүгэй холобура итиннэ натуральнай диэннэр бааллар. Хеп натуральный пищевой добавка диэн. Холобура биһиэхэ ити араас дьэ ырсыаптары көрдөхпүтүнэ ити туохтары туттуҥ дьэ лавровай лист да буоллун, лимонная кислота да буоллун, янтарная кислота да буоллун, итилэр бары аһы тупсарарга аналлаахтар. Приправа да буоллун, араас оттор да буоллун. Кинилэр хайда буортулаах буолуохтара. Ити синтетическэй, химическэй туохтар буортулаах. Холобура, ас сытын тупсарар, ас тугунча этэһиги напитоктарыгын атыылаһаҕыт диди, онно хуруйаллар дьэ вкус идентичный, холобура бу моонньоҕон киэнигэр эбэтэр дьэдьэн киэнигэр диэн ити аата ол аата кинилэр химическэй состав нөҥүө бу сытын тупсарбыттар амтанын тупсаран биэрбиттэр оттон хаһан баҕарар оттон киирэн баран эһиги маҕаһыыҥҥа өйдүөхтээххит төһөннөн кыра срок хранениялаах оччоннон бу сибиэһэй продукта Биһиэхэ булаҕына этэллэр билигин сибээскэ биир ийэ тахсыаҕа дьэ кини эмиэ ыйытыылаах эбит Ону баһаалыстатын экраҥҥа көрүөххэ. Аха. Дьэ, Любомир мааматта, Александра, аха, ыйытыылаах эбит. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Биһи элбэх ылбыт, биэс аллаахпыт барыта уолаттар. Инньэ гынан биһиэхэ күннээҕи аһылык көрдөтүүн боппуруоспут буолар. Онон мин меню туһунан ыйытыахпын баарым. Бу билигин Ыарыы, дьаҥ муҥутаан турар кэмигэр ураты диета хайдах эрэ атын ас меню баар буолар дуо? Уонна эт сиэбэт оҕо киһи хайдах сиэтиэн сөбүй? Эти сатаан сиэбэт оҕо. Уонна улаатан эрэр организмҥа ордук туһалаах хайдах ас баар буоларый? Уонна бүтэһик боппуруоһум диэн бу биһи төрөөбүт сахабыт аһа туһата чуолкай дуо, кырдьык дуо, үөрэтиллибитэ дуо диэн ыйытык. Махтал. Махтал, аһылыс Ити элбэх оҕолоох да ийэ, уолаттар. Биэс уоллаах Уопсайынан ити меню, диета диэн тыллар ити холобура меню диэн рестораҥҥа, оскуолаҕа туохха ди биһи дьиэбитигэр буолла күннээҕи аһылык диэн туттабыт. Оттон хайдах биһиги ити хайдах элбэҕэ биир аһы наар сиэтиэ суохтааххын диэн өйдүөхтээххин уонна буоллаҕына арааспыт разнообразиялаах буолуохтаах уонна барытын элбэх биһи битэмиини элбэх туу киллэрэ сатыахтаахпыт дии. Ол иһин холобура ити тоһоҕолоон туран уолаттарга холобура эт минин, ити миин астары, белок, ити жир, углевод курдуктар иһин биир киириэхтэрин наада. Уонна оттон бука баһаалыста газированнай утахтары итинник холобура элбэх оҕо бэйэ-бэйэлэрин үтүктүһүү диэн баар сөп. Ол иһин ити биир оҕону эрэ аһатар курдук кини хирбитин талбытын хайыыр курдук буолбата. Ити кини бэйэтэ миэхэ эттэ дии миэхэ маннык боппуруос турар тугу хай били бүгүн хиэтэбин тугу буһаран сиэтэбин. Хайдах буһаран ону ааһа тобу иккис чааспытыгар мин итиннэ тохтоон ааһыаҕым хайдах гынан үчүй разнообразиялыахха сөбүй диэн оттон ити диета диэн тыл холобура ити эмтэнэр уонна туох эрэ доруобуйата хааччахтаах эбэтэр туох эрэ хааччахтыыр эрэ буоллаххына туттуллар тыллар сөп ону уопсайынан бу холобура ыарыы кэмигэр киһи элбэх битэмииннээх аһы улаата иһиэтэ бу күһүн күһүн буолла ол аата отону фруктаны, оҕуруот аһын элбэхтик сиэтиэхпитин наада. Оттон биһиги бу ити хааттаран да олорон, аан бастаан дьоннор элбэх баатык миэхэ хуруйан бээ буолтара, араас аһы барытын астыыр буоллахтара. Дьэ, онтулара барыта минньигэс. Дьэ, торт бөҕөнү астыыллар араас, дьэ, ол панкейк туох эрэ, морфины барытын астыыллар. Онтон ый буолла, ый ааста, дьоннор бары өйдөннүлэр. Бары боппуруостара барыта тугу иҥэмтэлээҕи ылабытый диэн урукку баҕайы били передачаҕа тахсыбыттарбын иин көрө-көрөлөр һылка ханна атыыланарый маны хайдах иибити бу туһалаах эбит ол иһин билигин хаамай тоҕоостоох кэм Константин Максимович билигин биһиги салгыы салгыы көрсүөхпүт уонна оттон биһини кытта бииргэ буолуҥ өссө интэриэһинэй буолан иһиэҕэ уонна то соус оҥорон көрдөрүөхпүт Самый туга тиһитэр реклама кэннэ. Получите доступ к электронным услугам Пенсионного фонда России. Вы сможете дистанционно оформить выплаты, заказать справки, подать обращение и многое другое. И все это в личном кабинете на сайте pfrf.ru. Саха Республикатын бүддьүөтүгэр киирэр нолуоктары, дивиденнэри таһынан АЛРОСА сыл аайы 10 миллиардтан тахса солкуобайы Саха сирин сайдыытыгар угар. Ол түмүгэр саҥа уһуйааннар, оскуолалар, балыыһалар, кулууптар уонна да атын социальнай тутуулар дьэндэйэллэр. Хас биирдии хостонор алмаас, атыыланар бриллиант Саха сирин бары олохтоохторун олоҕо тупсарыгар туһуланар. АЛРОСА бигэ туруга Сахабыт сирин сайдыытын тирэҕэ. Читайте в осеннем журфиксе «Семейный портрет Павловых», Сьюзи Крейт в Сунтарском Эльге. Стройнеем. Конкурс продолжается. Достояние республики Анна Осипова. Якутяне в Германии. Преображение бизнес-леди. Разрушители стереотипов. Не оставляйте детей без присмотра. Храните спички и зажигалки в безопасном месте, недоступном для маленьких детей. Необходимо обеспечить доступ к ключам от запертых дверей на случай эвакуации при пожаре. При пожаре звоните 101. Гарар. Дьэрэ, Константин Максимович биһиэхэ манна олус интэриэһинэй уй наһаа үчүгэй астара аҕалбыт. Сыта сымаран да даҕаны били олох киһини аччыктата турар билигин. Дьэрэ, биһи манан тугу оҥорон көдөрүөхтээх. Биһиги манан отто бүгүҥҥү биэрии чэрчитинэн биһиги буоллаҕына, дьэ мин принцибим маннык билигин син биир Хөпкө аһааһын, доруобай аһааһын, пыпы игин дьиэлэр дьэ дьоннор наһаа интэриэһиргииллэр дии. Онтон бу биһи оҕолорбут син биир чипсы иһииллэр, газировка иһэллэр, доширак сииллэр. Ону иһин биир ити үйэ ирдэбилэ уонна үйэ хайдан иһэрбит түркэтээн иһэрэ буоллаҕа дии. Уонна билигин түргэнник аһыыр үйэ кэллэ. Ол аата ыксыы сылдьабыт эһиги даҕаны дьиэҕитигэр ол ас астанар игин диэн өрөбүлгэ ааһан иһэн эбэтэр маҕаһыыҥҥа киирэн баран полуфабрикаттар ылан баран бириэмэни харыстыыр бириэмэ олох харыстыыр дьамотта бириэмэ биһиги дьиҥэ бу физическэй үлэнэн олох дьарыктаммаппыт ол олоо бириэмэбит суох тоҕо дьарка информация наһаа элбэх дии ол иһин бириэмэбит суох онтон биһиги оттон оҕолор оннук сиэхтэрин аһыахтарын баҕараллар ол иһин биһиги Онно эмиэ биэриэхпитин наада. Оккун баран итинник буолбатах. Ити биһии бастаан ийэгин туохтары уруйдуу көрдөрдүбүт батта иннэ мин хола этиэхтээхтим. Оҕоҕо иэстэһиги этикетканы көрөҕүт. Этикетканы көрө үөрэниэххэ наада. Хэп итиннэ ити көрдөрөн аһардыбыт ханнык запрещенный. Холобура бобуулаах диэн бу Россияҕа көҥүллээх гынан бара Европаҕа бобуулаах буолуон сөп. Хэп ити наһаа боппуруоһу үөскэтэр. Эбэтэр биһиэхэ бобуулаах Европаҕа көҥүллээх. Ону холобура хайдах биһи доруобуйабыт турукуттан, хайдах экологиябыт турукуттан итинтэн барытыттан сибээстээх. Оны мин ханаабар бу холобура олорор хиргиттэн иҥэ Олорго хиргиттэн Онтон ити ийэ туохтааҕы таларга холобура биһиги итини көрөн баран урутаан бастаан маҕаһыыҥҥа итинник кэлбитигэр дьоннор ийэ хуругу көрө-көрө ылбат буолар. Тем буоттан оҕоҕо холобура үстэн ордук элбэх этикеткаҕа ийэ хурулууп буоллаҕына оҕоҕо үүнэн эрэр организмҥа туттунуоххутун наада. Итинник сэ оккумаран биһи сороҕор эмиэ хайыбыт элбэх баады көрөн дьэ претензиялаһан игин бөҕө буолан бараммыт ол оннугар оҕобутугар таблетка бөҕө витамин бөҕө диэтибит оннук буолбута лучше аһытыахтаны бу биһиги холобура чипс оннугар бу эттэри эт бу хаппыт эт сэ бу хаппыт эт уруккаттан даҕаны хоту норуоттар хайыыллар кинилэр сорчо дииллэр кинилэр бу маны барытын араастык бу кини сыала хоруга диэн били хиэн баран киһи айаҕар элбэх баата биһиэхэ хаамай ийэ даҕаны өйдүөхтээх киһи да өйдүөхтээх хаһаайка даҕаны хас биирдии киһи өйдүөхтээх сиэн бараҥҥын послевкусие диэн баар дии оччо үчүгэй баа амтан кэлэ сылдьар буолуохтаах оччоҕо били киһи өссө сиэн баҕарар оҕоҕо миэннук буолуохтаах дии бу холобура хаппыт бу балыктар бу үчүгэй чиир балык уонна бу сордоҥ дии маны буоллаҕына Бу баарын төрөппүт ыйыппыта дии. Эти сиэбэт Эти сиэбэт оҕолорго эти сиэбэт оҕолор диэн итинник оҕолорго холобура эти маннык аһылыкка кистээн туттуллар диэн дии. Ол аата киниэхэ бирэски оҥороллор эбэтэр салаат оҥордоххуна онно кыратык кыттан бу эбэтэр маннык оҥорон баран бу холобура мин маны бу. Холобура маннык көрдөххүнэ, привлекательная гинэ хуах тибу хара хоҕус игинди. Ону холобура кинини хатараллар, хатаран баран холобура мин киниэхэ буолла кинини маннык отон уутунан кутан бараммын бу утуруора түстэхпинэ кини олох атын өҥнөнү түһүө дии. Эбэтэр киниэхэ мин бу барыанньаны былаан бараммын киниэхэ уурдахпына бу манны билин телевизорга да көрдөрдөхпүнэ бу үчүгэй баай уларыйан хаалар оччо бу оҕо сии үөрэнэр онтон амтаны биллэҕинэ кини ылан сиир буолар онтон бу чипсылары бу балык туохтарын эмиэ бу маннык ылан итинник эмиэ араас отоннорун оккумаран билигин өйдүөхтээхпит оҕо билигин приторно сладкайы наһаа сиэбэт кыра кислинкалаах буолуохтаах ол иһин биһиги бу бисиэнньэ гин оҥорон араас отоннордоох хайааппыт ити шиповниктаах отону наһаа сөбүлүүллэр кислинкати киһи айаҕар иҥэн хаалар оттон бу Холобура, дөлөһөн, бу отон уонна бу морошка. Морошка хоту ол кэмэн бу мин өҥнөрүн көрдөрөөрө аҕалбытым бу өҥнөрө бу холобура бу туох шиповник дөлөһөн ыс витамин элбэх аскорбинката ол аата билигин билиҥҥи кэмҥэ наһаа туһалаах окман тоһоҕолоон этэбин иммунитет биир аскор биир отон иһиэбиккиттэн сарааза үөскээн кэлбэт кинини иммунитет бөҕөргөтөргө диэн анаан дии ол иһин эрдэттэн оннук аһаан кэлиэхтээхпит биһи холобура чай оҥостоҕун ол куман биири өйдүөхтээххин шиповник холобура лимонная кислотата элбэх дии ол иһин кинини иһэрсиэтэххинэ оҕоҕо иһэртэххинэ ол кэнниттэн ыраас ууну эбэтэр айаҕын хайганыахтаах тииһин эмалин эмиэ харыстыахтаах Оту биле хатардахпытына тугу хүтэн халбат не да хатардаххына сүппэт ол куман хатараргар холобура бу кутуругун уонна манна баар сибэккитин ылыа уохтааххын дии. Ылбакка хатарыахтааххын. Оччо бу иһигэр холобура хахалыы эттэххэ ол битэмииннэрим туһалаах биэхтэрим хааттара ыччахтар. Ылан кэбистэххинэ икки өттүнэн тахсан хаалар. Бу отон холобура бу бензойнай кислотата элбэх ол иһин бити буортурбат. Уонна бу хоту хаамай туһалаах бу А да витамин көрүҥ бу морковь курдук дьүһүннээх ол аата А витамина элбэх, С витамина элбэх бу морошка дии уонна бу оттору туттабын. Оттон мин бүгүн онно таарыччы ити ийэ дэппитигэр туохха да көрдөрүөхпүн баҕарбытым наһаа билигин биһиги олох туохтарынан ити сладкай наһаа үчүгэй торт бөҕөттүн оҥороннор атыылыыллар игин дии. Ону биһиги оҕолорбутугар эмиэ бу хайдах холобура хахха алаадьыты бу алаадьыга мин араас отоннору, эти, тугу оттору гин барытын эбэн буккуйан оҥоробун сөп. Оччоон оҥордоххуна бу өссө туһалаах буолу. Манна холобура биһиги Бу холобура от буоллахпа ити оттор бааллар. Ди итини эмиэ туттуохпут. Бу отону итиннэ үөрэ ото баар, полынь уонна ити чабрез диэн боҕоруускай от баар. Ону наһаа сөбүлээн туттабын. Кыа ото баар уонна ити отон Бу маны сэбирдэхтэрэ тиэстэҕэр баар. кутаҕын Ди да? итини чиэстэбэр кутабын Блендерга илдьиритэн баран да? блендергэ тиритэн эбэтэр буккуйарбар. Хоругар эбэтэр эт фаршын да кутуохха били оҕону эккэ үөрэтэр наадаттан уонна били түргэн ыһыкка гин Өссө Константин Максимович маннык дииллэр дьэ холобура биһиги ити бурдук аһылыгы сиир буоллахпытына макарон, алаадьы, араас прески хиир буоллахпытына биһиэхэ били ньалахай хаалан хаалар дииллэр дьэ. Итинэн холобура биһиги бурдук холобура бурдук билигин эмиэ туга атын хэп урут глютен дииллэр бастакы сортаах высшай бурдук диэҥҥэ витамин кытта эбэллэр этэ билигин төһөннөн махан буолла даҕаны үчүгэй качестволаах курдук өттүбүт ол иһин билигин холобура ити бурдуктарга араас глютен игин составтаах буолан ити биһиэхэ наһаа элбэхтик увлекайсы кыныа наада этен харпыккыт биле холобу карантин биримитер ийэлэр бу торт бөҕө астааннар дии. Онно да ми туохтар этэ эр киһи эмиэ хайаатаҕа аһиир буону барды. Ол сиэпи барыта бэйэбитигэр хамнаммаппы хайааппы дьэ бу яһыммыт тахан киирэн барар. Кыабыт мунньуллан киирэн барар. Бу билигин онто онно билигин төттөрү түһэрэ атыыбыт. Дьэ ол түһэрэ атыыбыт хайдах сөптөөх диета курдук Диета диэн эппитим дии. Диета диэн туара ыалдьар нарушениелаах киһиэхэ оҥоһуллар сөп. Спортивный диета курдук. Спортивный диета курдук хайыыр буоллаххытына биһиги аспытын ол сиирбитин тугу барытын син биир сиэхтээхпит. Оттон баран нуормабытын аҕайыахтаахпыт. Тэриэккэни иһиир буоллаха тэриэккэ аҥаарын, лоска аҥаарын тугу барытын сиибин оккон баран ол баран хаама элбэхтик эһиги хаамыахтааххыт хамсаныах. Хамсаммат буоллаххына бу биһиги манныктаах улахан үчүгэй фабриканы илдьэ сылдьаммыт хамсанан киниэхэ көмөлөспөт энергия түн туһаммат буоллахпытына кини иһин биир утары үлэйин киирэн барар. Ыалдьан киирэн барар. Константин Максимович маны тугу эрэ Бу холобура мин. алаадьыга бу туох оҥорон көрдөрүөхпүн баҕартым. Эһиэхэ бу холобура билигин оҕолор наһаа бургер, бутерброд диирэр наһаа сөбүлүүллэр дии. Ол иһин биһиги холобура маннык отоннорунан киирэргэ үчүгэй баайы отону иһиэтэ үөрэтэр наадаттан уонна маннык үчүгэй баатык оҥоруохпутун Онтон саха аха дьэ биһи былыр былыргыттан биһи норуот сиэн кэлбит аспыт буоллаҕа Биһикини киһиэхэ холобура аһылыкка даҕаны иһин биир генетическэй программа диэн бу сүөгэй уонна творог ти иэдьэгэй. Төһө туһалааҕый? Бу биһи туһалаах творогка саамай элбэх кальций баар. Творогы сиэххэ наада. Хэп төһө ити бырыһыанын көрөллөр, мииттэн наар ыйыталлар бырыһыанын көрөллөр. Оттон төһө даҕаны нуул бырыһыаннаах творогы, кефири, суораты иһиэбиккит иһин үчүгэй хаачыстыбалаах камеран бырыһыана элбэх, но кыра доза ол аһылыгы сиэтэххитинэ быт үүттэн оҥоһуллубут аһы ол быдан туһалаах буолар диэн сөп. Тоҕурут этиллибитин курдук биһиги төрүттэбитин бу туох бириэмэтигэр аччык бириэмэтигэр бу үрүҥ ас бэбит аспыт быһаата. Оттон итинник буо ол баран биһи дьоммут төрүппүттэрбит ол биһи курдук манна хонтуораҕа олорботохторо да хамсана сылдьыбыттара. Ол иһин наар бириҥҥи урукку курдук аһааммыт биһиги этинэн сиинэн аһаан төһөннөн хамсанабыт даҕаны хобурайан спортсмен буоллаххына оччоннон же хайыаххын наада бу. Оччоннон же хамсаныаххын, оччоннон же улахан баҕайы эбит. Бу төһө баҕарар оҥоруоххутун сөп. Хииргэ да үчүгэй. Уоннаттан бу холобура ми оҕолору сиэтэ үөрэтээри хайыыр буоллахпыт дии. Оччо маннык гына, отто бу маны билинии да оҥоруоххутун сөп, кабачоктаах даҕаны суох оҥоруоххутун сөп. Маннык бэлэмнээн баран оттон оҕоҕор хаалардаххына бэйэтэ үөрэ-көтө иһиир буоллаҕа дии. Уоннаттан бу холобура дөлүһөөн ис витамина элбэх диэн бу куурдан баран, бу ниһийэн баран тутуннаххына бу холобура кинини приправа курдук буолар. Бу баран бу кини приторно Сладкай, кислай. Бу дөлүһүөн да? Бу дөлүһүөн. Ой, маны бартын илдьиритэн кэбиспитин да? Дириппитин. Бу маннык кыннахыннаттан оҕоҥ үөрэ көтө иһиир буоллаа дии. Ото бу маннык этэбин, бу маннык этии эмиэ үчүгэй бааты итинник оҥорон, хайаан көрдөрүөххэ сөп. Бу холобура мин просто передачаҕа кэлээри тураарыммын туох эссе үчүгэйи көрдөрбүккэ обычный ол мин холобура маннык көрдөрөн баран ол отонуу игин тоҥорон баран буһарыа миннигэр иһигэр ууран кэбиһэн баран быстаххына маннык тохтон түһэрэ үчүгэй баайы көрөргө ди ол иһин холобура соус оҥорорбор холобура мин отон отоннору ылабын уонна илитэбин уонна кини блендердехпин даһы эбэтэр онно бээтигэр кыра бакына бэйэ үүннэрбит помидорун кыра баакына кырбаан баран эбэтэр ол особенно кыһыл хаптаҕаһы кыһыл хаптаҕаһы помидору кытта эрийдэххитинэ наһаа үчүгэй пюре буолар Хасыарда биһиги тугу иһиэхтээхпитий бу иҥэмтэлээх аһылыгы иһиэхтээхпит киһи хайаан даҕаны сыардааҥҥа аһылыга аһылыктаах дии. Ити холобура хааһы сиибит, туох иибит. Оттон эмтэлээх аһылыктар диэн бу маннык аһылыктар игин холобура үүт астары уонна ити буһарыллыбыт астары биһи сиэхтээхпит сөп. Оттон биһиэхэ үксүтүгэр бэҕэһээ хаалан хаалбыт сылытан сиэһин игин диэн. Та сымыы дигин холобура нэдиэлэҕэ иккитэ игин оҕоҕо сиэтиэхтээххин. Ото чэһинэ чэһинэ эттэххэ дии. Мин бэйэбин этэбин буолла дии. Хасса да турабын Арык чыкырдык хойтоон турабын иһин да ыксы-ыксыбын туран бараммын халдыынньа арыйдым даҕаны хлеб ылым халбаһы ылым уурдум хиэтим уна бардым. Оҕоҥ эмиэ онну көрө сылдьар. Оттон оҕом эмиэ көрө халбаһыны ныр көбүлүүр эмиэ. Итинник холобура халбаһыы вареный халбаһыы ген уон хаамай киһиэхэ организмыгар буортулаах аһылыктар истэригэр киирэр буоллаҕа ити. Ол иһин эһиги бутербродтан игин туттунуохтааххыт холобура хеп Уоппа баран бобон туран, хайаан туран диэн сыыһа. Оттон бу отоннорунан эбэтэр холобура бу киһи холобура алта устуука бу моонньоҕон ити хара моонньоҕон ди хара хаптаҕас дииллэр орохтор моонньоҕон тугун сиэтэҕинэ отонун сиэтэҕинэ ыс витамиҥҥа наадыйарын толорунар диэн. Ото холо маннык буолааччы ойуурга сылдьыбыт дии мен били хааман иһэрэ мен бу отун ылан сиибин хитэхпинэ ынырык күнүк тиритэн киирэн барабын кытарабын тиритэбин. Ол Антиоксидаҥҥын таһаарар, куһаҕаҥҥын таһаарар буолуохтаах. Түргэнник таһаарар буолан Михайлова. Түргэнник таһаарар. Ол иһин ити билиги аччыбыт оҕолорго гин отон уутун, отон тугун сиэтэр, игин үчүгэй мооруһун сиэтэр. Окко элбэх баайа холобура ыйыталлар ди оҕом ыарыйдаҕына аһаабаа дигин оҕону иһин биир күүһүнэн аһатыа суохтаахтан сиэхпин баҕарабын диэтэҕинэ эн олох сиэтиэхтээххин. Маннык вопрос бар онно холобур ааска мейбыттара ити ПП питание диэн бар билигин те мода буолар правильное питание диэн дии ону холобур ити күнэ ПП-нан аһыахха диэтэххинэ эмиэ арыыча кошелеккар хаччыгар охсор хэп ити биллэр дьыала онно хайдах эрэ маннык хайдах диэххэ бэйэбит аспытынан маннык боростуойдук хайдах ПП-тык хэпкэ аһыахпытын сөбүй Ол иһин бу холобура мин манныктарыгын мээнэҕэ көрдөрбөппүн сөп. Мээнэҕэ бу дьоннор маннык көрөн олороннор, передачаны көрөн олороннор өйдөөн хаалаллар. Эбэтэр мин маастар-кылаастары көрдөрөбүн, бу дьоҥҥо кэпсиибин, ютубунан иин кэпсии сатыыбын, онну холоҕор бастаан аахайбаттар, онтон ас астыы дьоннор уже өйдүүллэр эп. Ээ, маннык гынарбыт сыыһа этэ, маннык гынарбыт. Ол иһин бу маннык передачаларыгын дьоннор көрөн баран өйгөр хаалан хаалыахтаах буолла дии. Оччоҕо били бу туһалаах этэ, бу отону маннык гыммыта, онон мин эмиэ бу торт оҥорон баран маннык гыныахпын сөп эбит. Оччоҕо арыый да туһатын тупсарыам этэ диэн дии. Эти буоллаҕына куһуоҕунан ууран биэрбэккэ салаатка эбэтэр ити полуфабрикат котлет, тефтель эбэтэр кыра баҕайы холобура ити фрикадельки диэн баар дии. Ону холобура барыанньаҕа кытта кыра баҕайы помидору кырбаан баран буһардаххына үчүгэй баҕайы ас буолар. Онтон оҕо үөрэниэ этэ. Сөп, Константин Максимович, эйиэхэ махтал. Дьэ, бу курдук биһиги хастардааңбытын остуолбутун, бу студиябытын киэргэппиккэр биһиэхэ олус туһалаах, иҥэмтэлээх. Ынырык минньигэс көрүҥнээх олох, сыйдар көрүҥнээх олох. Баһарбыккар, ыалдьытаабыккар махтал. Өссө даҕаны атын биэриилэргэ эйигин ыҥырыахпыт. Онотон махтал буолдун. Үтүө сүбэһит буолар. Ити курдук оттон дистанционнай үөрэх тула кэпсэтиибит өссө даҕаны салҕанар. Биһиэхэ төрөппүт, биһиэхэ скайп нөҥүө тахсыаҕа. Кини дьэ оҕо бу үлэлиир эйгэтин, үлэлиир миэстэтин көрдөрүөҕэ. Бэйэтин тус лайфхактарын диэххэ сөп дии. Төрөппүт лайфхага диэххэ. Иһиллэр да? Аха. Дьэ бу эн бэйэҥ оҕоҥ туоҕун баһаалыста көрдөр эрэ, кэпсээ эрэ. Хайдах гынан тэриммиккитий бу үөрэх? Олус үчүгэйдик мин көрдөхпүнэ ити кэннигэр доска турар. Аха. Үтүө күнүнэн, күндү көрөөччүлэр, судья. Чэ бу оҕом үөрэнэр остуолуттан, миэстэтиттэн кыратык быһадардан көрдөрүүм дуу. Бастатан туран остуолбутун көрдөрүөхпүн баҕарабын. Бу курдук. Так. Аха, бу үөрэнэр компьютербыт саамай туһалаах тутаах туох дии. Тэрилбит диэххэ сөп. Бэйэтэ маннык аа-дьуо оҕус бытаан, маннык киһи хадан оонньообот диэбит курдук да оҕо били аралдьыйбатын кытта суруйан маннык компьютер туруорбуппут. Бу остуолбут Дьэ үөрэнэр кэмигэр бу ыраастыы сатыырын сөп, туох даҕаны аралдьытар, туох да суох буолар гына. Бу компьютербыт маннык кэлэр, чугаһыыр. Легким движением руки диэбиккэ дылы, мышцалардаах. Онтон холобур дистанционнай уроктары бүппүтүн кэннэ маннык остуол кытыытыгар анньан кэбиһэбит. Ол иһин маннык угловой остуол хайдары удобнай дии санаатым. Туттар тээбириннэриттэн биллэн турар бу сурунар тээбириннэрэ, уруһуйдуур чабы харандаастара, кыттыйдара, линейка. Барытын маннык организуйдаан, бииргэ хомуйан, чөмөхтөөн уурар эмиэ ордук дии санаатым. Ыһылла сытыахтааҕар. Холобур, ылла даҕаны маннык ылан туттарыгар. Зато бу остуолбут иэнэ диэххэ дуу, ыраас буолар буолар туһугар бу холобур үөрэнэр тээбириннэрбитин барытын аллараа көһөрөн биэрэбит. Бэрэ бу манна буолуу кэллэ. Бу манан көрдөрүөм дуу. Бу манна уруһуйдуур тээбириннэрэ. Технология уроктарыгар тутталлар. Ол бу клей, хотор эрэһиинкэ, мелок, араас фломастер, бу манна ти меловой доскабытын блиндаж көрдөрөн иһиэҕим. Онно туһанар мелларбыт, уруһуйдуур альбомнара. Онно бу холобур бэйэм үлэбиттэн хаалбыт докумуоннары ген уже туһатыттан тахсыбыт кумааҕылар манна муһабын. Ону холобур бу күннээҕи уруһуйдарын манна уруһуйдуу сылдьаллар кэннитигэр. Экологичнай даҕаны буолуо дии саныыбын уонна экономичнай дьэ холобур. Бу манна эмиэ уруһуйдуур тээбириннэрэ цветной картон, кумааҕы. Бу эмиэ былырыыҥҥы холобур улахан уолум үһүс класс билигин сөп. Икки класска туттубут туттубут тэтэрээттэригэр кыра уолум үс саастаах. Онтукай манна эмиэ уруһуйдуур хаалбыт илиистэригэр. Үөрэх кэмигэр дьэ наһаа барыта үөрэх буоллаҕына киһи чуҥкуйуон сөп. Дьэ ол иһин манна араас били маннык сааратар литература баар. Онтон быһа тардан эмиэ кыратык көрдөрүөхпүн баҕарабын. Холобур бу курдук. Үөрэнэ таарыйа даҕаны Уруһуйдаан чорбуганы кыратык хайтан ылаллар диэбит курдук. Перемена кэмигэр. Таабырыннар бараллар. Бу кинигэни олус сөбүлээн оонньуур. Ааҕар даҕаны маны кырыйыаххын сөп, наклейкалардаах, араас сирэй мааскаларын оҥорон хайыыр били супергерой сирдээх мааскалары оҥорон таһаарар. Чэ, аҥардас сүөрэ-хара буолбакка, хим биир тугуратта кыратык айан олорбут диэбит курдук. Чоҕуна үөрэҕин эрэ киэнэ буолбатах, бу дьэ кини хингалан кэмигэр араас литератураны ааҕан аралдьыйан сөбөбүт. Интириэһинэй лайфхак эбит чыкычыктаҕыны. Ону барытын биир иргэ муһан олоробун, били оҕо хайаабатын гына. Туох диэх хаһбы үөрэ хара иһэрэ бу буолбатын гына, манна ми тугара үчүгэй, бэһиэлэй, интириэһинэй буолар диэммин биир муһабын. Сөп. Так. Чүй баай сүбэ Манна үөрэх тэтэрээттэрбит. Уонна наһаа туһалаах туох эбит бу многофункциональный центр дииллэр. Принтер, сканер барыта биир бар. Дьиэ кэргэнинэн барытынан туһанабыт. Бу уолаттар үөрэнэр остуолларын анныгар турар. Бу манан угловой буолан мэһэйдээбэт эмиэ атахха гин кумааҕыбыт. Чэгин араас били учутал ыыппыт дидактическай материалын дуу араас үөрэх ара булбакка холобурда маннык раскраскалары игин таһаттардааччыбын. Ону били холобур бэйэлэрэ красканан уруһуйдууллар. Ол иһин туһалаах тэрилли санаатым эмиэ. Чаны бу зонаҕа көһүөххэйин. Бу магнитная доска, магнитная уонна меловой. Манна холобур били күннээҕи тугун эрэ суруйуон сөп буолбута. Бүгүн диэтибит. Задание хаалларыахпын сөп, манна холобурда. Игин араас бультуохтары үөрэҕин кумааҕыларын, материалларын манна ыйаан били хараҕын да ыгар чугас сылдьарын гына олус туһалаах тэрилэбит эмиэ. Уонна бу тугу расписаниебытын ыйыбыт, уруокпут кэлин. Уонна бу туһунан кэпсиэхпин баарым. Бу хакастаммытым оҕом аатын, таптыыр мультик персонажтаах наклейкалар. Холобур бу учебниктарга, регенде рабочий тэтэрээттэргэ клейдээн кэбиһиэҕин сөп. Сөп, сөп. Бу курдук. Чону били буккуйбат, уонна били оҕо сыһыана уларыйар эбит. Бу бэйэм аатым Хрулла сылдьар. Ол иһиттэн харыстыыр, харайар, миэнэ диэн урут билбит кинигэлэрин мин сүтэрээччи. Еще и байтовый кытта. Онна биир чабыл лайфхак тиримду, туох тиримду. Маннык туох подставкалаахпыт. Мобильный полка диэн ааттыыбын. Холобур ханна баҕара Ылан бу курдук кинигэлэри өйүннэрэн кэбиһиэххин сөп. Күннээҕи туттар кинигэлэргин диэ. Аха, үөрэҕэр туттардаҕына туох эрэ били маннык дьиэҕэ ааҕар литератураны холобур бу маннык кинигэлэри ууран кэбиһэбит. Дьиэбит иһигэр хастаҕына баар. Ону били көһө сылдьан ханна баҕар остуолга да туруоҕун сөп, холобур полкаҕа да туруоҕун сөп. Киһи бэйэтэ да оҥоруон сөп эбит кинигэ. Били маннык эйгэни сааһыланарга диэххэ дуу. Пространствобут ыраас буоларын гына, аккуратный буоларын гына маннык туһалаах баҕа эбит. Дьэрэ уонна Дьэ туох интэриэһинэй баар? Наһаа үчүгэй оҕом күннээҕи санаалары манна сурунар холбут тугу үөрэппитин, тугу саҥаны билбитин. Хаһан эмит оттон үчүгэй кыраһыабай блокнот ылан биэриэм дуу диибин, ону булбут этэрээппин бүттэриэм диэхтиир. Ол иһин бу маны илдьэ сылдьабын. Үчүгэй дии. Аһаа, наһаа туһалаах эбит. Былырыыҥҥыттан бу уһурунабыт. Күн аайы буолбатах, биллэн турар, санаата киирдэҕинэ дьэ наһаа хайабаппын, күүспүнэн суруттара сатаабаппын. Ону били даататын суруйа-суруйа бүгүн ханна эрэ сырыттым, кимниин эрэ көрүстүм, ханна эрэ тыаҕа тахсан кэллим дии чөбөтүк сурунар манна. Ону бу үөрэнэр тээбиринин кытта эмиэ чугаста тутабын. Ылла даҕаны тута били сурунан гына. Сөп. Дьэ, Катя кыдьык бэйэҥ олус табыгастаахтык бу оҕоҥ үлэлиир хирин, бэйэҕин даҕаны чэпчэтии оҥорбут эбиккин дии бартын бэлэмнээн биэрэн, киниэхэ бартын эрдэтинэ эппиэтинэстээх киһи буоларыгар оттон табыгастаах сүбэлэри. Киһи эрэ үөрэниэх үөрэниэх хирин оҥбукун еще баах олор. Аха. Катя махтал эйиэхэ. Дьэ, ити курдук отон атын да төрөппүттэр. Аха. Сөп. Атын да төрөппүттэр Катя сүбэтин ылынан эмиэ оҕолоргут үөрэнэр эйгэлэрин оҥорон, сааһылаан биэрэргит буолуо диэн эрэнэбит. Сөп дьэ, билигин аҕыйах кэминэн биһиги лайфхак оҥорон көрдөрүөхпүт эмиэ. Дьэр. Бу билигин биһиэхэ остуолбутугар араас таҥас бөҕө ыйылла сытар. Манна булааны биһиги били күһүн аайы оҕо таҥаһа кыччаан хаалар дии. Холобур ырбаахыта. Түгүм хады улаатан иһэр. Оны уонна оҕо эрэ буота улахан киһи кэнэмиэ улахан киһи эмиэ улаатар. Холобура бу биһи сылын аайы дьэ сылга иккитэ даҕаны бу ырбаахылары ыламмыт уларытабыт. Онон тугу оҥоруохха сөбүй диэн эмиэ биһи кэпсиэхпит, сүбэлиэхпит. Бу дьэ колгуоккалар кыыс оҕолоох дьоннор маннык колгуоккалара просто элбэх буолуохтаах. Мин була көрдөрүм бу эр киһи майкатыттан бу бээлээх бэйэ майкабын. Оксе. Атын кыччаабыт Мин да улааппыппын. Кэҥээбиппин, кэтирээбиппин диигин да? Оннук кырдыга. Нотон үчүгэй улааттаҕым диye. Вот. Бу боллаҕына тон Олох ылыныан ылыныахын баарбаккын да. Аа, хадер. Барыахпын аха бараппын баары кырты кыччатахпа кетем ду жаһан хадер кыччы хокудукун бу. Аха. Сеп, манан тугу оҥороҕунуй? Манан булаты еще ба тох хөдүрө маны били өдүгү били деревняга урут били сетка бар булачы били. Авоська. Хлеб була барага бу гуччи сетка. Оннукка маарыҥныын маннык үчүгэй бай эргэ майкаттан маннык кыра бөҕү даҕаны ону маны таһаар сумочка оҥорохпут. Сөп. Вот атах таһаны атах таҥаһы ити кроссовканы Оннук ээ, ыскаапка били оҕо ыскаабыгар кыччаабыт кыччаан иһэр били наскыларын, колгуоккаларын, аха биир сиргэ маннык ыйаан кэбиһэр курдук эмиэ мөһөөччүк оҥороҕун дии. Билигин буона бу колгуокканан дьэ таай эрэ Максим тугу оҥорорбут буолуй? Бу колгуокканан да туох оҥорорбут буолуо дьаһаныбын онньуур Сөп да киһи бу көрөөт таҕан тутуна таайбат дьи. Ол холобура оонньуур да оҥороллор дьоннор. Араас эмиэ били маннык туора интэриэһинэй маллара эмиэ оҥороллор. Биһи буланы сыттык оҥорон көрдөрүөхпүт. Билигин оҕо өр баҕайы олорор. Аха, олоппоско. Ону сымнаҕа сыттык хуох буоллаҕына, маннык бу маннык синтепон быраҕыллыбыт эмиэ били холобура эргэрбит сыттык сыттыктан маннык синтепону ылаҥҥыт иһигэр угаҕат сир. Биири этэбин да. Аха. Улахан киһи тугунан оҥоруохха наада эбит. Улахан киһи хаһыттык. Улахан киһи аха колгуоккатынан. Улахан киһи колгуоккатынан. Били хорох киһи маннык били хыттыгы кыттыгы кууһам утуйар баттым маннык атаҕынан кыпсыйа нигин баран диye. Но холобур улахан киһи тугар үшөй баабит. Үшөй баабит. Арааһы бартын токуйдуохха бу холобура билигин мин таҥаһы уурар, ыраах уурар эбэтэр быраҕан кэбиһэр да дьоннор бааллар дии. Онук саабаккаҕыт, холобура интернет да системигэр көрөҥҥүт арааһы бартын токуйдааҥҥыт оҥоруоххутун сөп. Холобура маннык көмөлөһөҕүн да манна синтепону иһигэр угаттаан кэбиһэбит. Биир өттүргүм да? Хоох эн букулгукка Эн да. Бу маннык холобура иһигэр бартын толорон биэрэҕит сөп. Тугу да кырыйбаккыт, манна кырыйар наада хо. Сап уонна туох наада? Сап уонна иҥнэ. Холобура, киһи киэһээтин оҕолоргун кытта тэҥҥэ манна тугу эрэ оҥоро, били көмөлөһүннэрэн оҥоруохха сөп. Билигин оттон бу колгуоккабытын толорор кэммитигэр, синтепонун толорор кэммитигэр кылгас рекламный тохтобул кэнниттэн хайатыр даҕаны көрсүөхпүт, түбүн көрдөрүөхпүт. Не оставляйте детей без присмотра. Храните спички и зажигалки в безопасном месте, недоступном для маленьких детей. Необходимо обеспечить доступ к ключам от запертых дверей на случай эвакуации при пожаре. При пожаре звоните 101. Саха сирин экэниэмикэтигэр тутаах оруоллаах АЛРОСА хампаанньа тулалыыр эйгэни харыстыыр. Ол туһугар оҥорон таһаарыы тобоҕун булгуччу ыраастыыр уонна хаттаан туһаҕа таһаарар. Күн уотуттан электричествоны ылар. Туһаныллыбыт сирдэри чөлүгэр түһэрэр. Саха сирин айылҕатын нарыннамчы кэрэтин, уйанын харыстыыр сүдү кыаҕын билинэр. АЛРОСА Саха хампаанньата. Пожар всегда возникает внезапно, поэтому знать, как действовать, должен каждый. Сообщите по телефону 01 с мобильного 101. Закройте все окна и двери. Соблюдайте спокойствие и не паникуйте. Дьэ, бу Эн сыыһа гыммыккын не Максим. Икки түгэн наардыгын дьаһимпит аҕай бииргэ. Көр бу маннык икки түгэн наардыхтаах. Мен хадары биле эмис сымнаҕас буолун диэмин. Ону улахаҥҥа гынаар эн улахан колгокка гынаар. Улахан колгок. Аха, ылаҕын уонна билигин икки өттүгэр манна уурунан наарда. Бу мин курдук оҥоруохтааххын. Бу маннык атах курдук тахсыахтаах. Мен төһөннөн эмис буолар олох. Оло просто химпит ай биир хирге. Аха, сеп. Билигин буолаана Максим химпитин кэннэ. Аха, ник наардыыбыт. Кырахаллар. Мантан биириттэн биириттэн ахим марыҥнаан эрэр. Бу маннык колгоккалар араас өҥнөөх буолуохтарына өссө үчүгэй олус дьэргээн буолан көстүөҕэ. Маҕан да колгокка бассар холобура били маннык дьэргээн хыттыктар баалар били-били оригинальный. Аха, ол курдук оҥорон таарыктаахпыт сөп. Билигин буоллаҕына хин чугаһаттыҥ да? Чугаһаттым аа. Просто лох. Симин симпиппин я. Маны кыратык наардаан биэриэххэ. Толох эйинин курдук. Шарик курдук буолуохтаах маны хымнаҕа соус. Эйин олох ынырык көбүс көнө атахтаах кыыс атах. Көбүс көнө бу уһун атахтаах. Миэнэ хэддэр. Чэ боллун. Маны наардаан биэрэр. Сеп, эн Максим билиэ мөһөөччүкүн оҥороҥ дии, бу кэнниттэн Мөһөөччүкүн Билигин тут дистанционнай үөрэх кэмэ буолан, били улуһарах улуустарга даҕаны мин билэрбинэн холобура үөһээ Бүлүү эмиэ дистанционнай үөрэххэ көспүтэ дии. Ол курдук оттон эпид балаһыанньанан хибээстээн билигин доруобуйа отон киһиэхэ хаамай бастыҥ булаа дии. Ол курдук Ытык Күөл иккис нүөмэрдээх оскуолатын үөрэнээччилэрэ Күннэй, Айтал Татариновтар дьэ күннээҕи оскуолаҕа тон кинилэр хайдах үөрэнэллэрин кэлэр сюжекка көрүҥ. Предложением может являться даже одно слово или несколько слов, Сарсыарда лоп курдук уон чаас буолаатын кытта Ытык Күөл иккис нүөмэрдээх оскуолатын үөрэнээччилэригэр Күннэй Айтаал Татариновтарга чуораан чугдаарар уруок саҕаланар. Ол эрээри оскуолаҕа, кылааска буолбатах, дьиэлэригэр. Айтаалга бүгүн бастакы уруога нуучча тыла эбит. Туһаан диэн тугуй, кэпсиирэ тугу көрдөрөрүн билиэхтээхтэр. Айтаал бэһис кылаас буолан күн ахсын түөрт-биэс уруокка үөрэнэр. Ол үөрэнэн бүтүөхпүтүнэ Переменабыт кылгас баҕайы, 10 мүнүүтэрэ буор, ону бүтэ бар. Мин хаамай сөбүлүүр уруоктарым ИЗО, технология уонна физкультура. Бүгүн биһиги технология уруогар сибиддэхтэри оҥордубут. Бу. Эбдэхтэрин табылыннылар дуо? Табылыннылар. Бу кэмҥэ Айтаал балта Күннэй эмиэ бэрт боччумуран олорон сорудаҕы оҥорор. Кыысчаан бу күһүн оскуола модьоҕотун аан бастаан атыллаабыта. Кыра кылаас буолан Күннэй буукубалары ахсааны үөрэтэр, сорудахтары толорор. Биһи үөрэнэбит ааҕарга, суруйарга, Кинигэни ааҕарга, маамалаах папака көмөһөргө, саха сири барытын билэргэ. Мин оскуолага наһаа барыахым баҕарабын, учууталбын көрүөхүм баҕарабын. Онтон Майа орто оскуолатын бэһис А кылааһын үөрэнээччитэ Андрей Расторгуев наар туйгун сыанаҕа үөрэнэр. Уолчаан кылааһыгар сүүрбэ алталар, уон үстүү буолан икки бөлөххө арахсан билиини сомсоллор. Өскөтүн бастакы бөлөх оскуолаҕа үөрэнэр буоллаҕына, иккис бөлөх ол күн дьиэтигэр олорон билии үктэлин дабайар. Тэйиччи олорон үөрэх суолун солооһун сороҕор Zoom платформаҕа, ардыгар Skype нөҥүө, эбэтэр учууталлар уруоктары WhatsApp ситиминэн ыыталлар. Онно улана учутал группаҕа эрийэр, ону бары ылаллар. Оттут учутал бар булана ри чэпчэки курдук. WhatsApp-ынан буллаҕына ыарахан, тэтэргэ хаҥа темалары өйдүүргэ ыарахан буолар. Оҕолорго онон саҥа үөрэх дьыла ураты буолла. Үөрэххэ билиигэ уһуйуллуу тэйиччиттэн да буоллар, бары сорудаҕы кыһаллан-мүһэллэн оҥороллор. Биир да уруогу саараама көтүппэттэр. Биллэн туран, бииргэ үөрэнэр оҕолорун оскуолаҕа бары үөрэ-көтө сылдьалларын олус суохтууллар. Хаһан эрэ ол күн тосхойор диэн санаалаахтар. Онтон үөрэххэ дьулуур уҕараабат. Күн ахсын саҥаттан саҥаны билэн, билии дириҥ байҕалынан иннин хоту усталлар. Екатерина Моссова, Парасковья Татаринова, Зоя Герасимова, Таатта, Майа, Дьокуускай. Олор табарахсаттар дьэ күннээҕи олохторун билигин көрөн аһардыбыт. Ити курдук хас биирдии ыалга оҕо инник сааһыланан дистанционнай үөрэххэ бэлэмнэнэн дьэ Хаама ити мен неханы бар холор оҕо оҕону кытта кэпсэтиитэ хоҕо болу ди. Оны те этте баты шөй баты бу те учутал баһарары хаҥа темаҕа чэпчэки этэ диир ди класс холор онон те WhatsApp нөҥүө то ситим нөҥүө ырхаммаҕа диэн. Дьо тохотору кэминэн тан Оҕолор барахсаттар туһалайаннар билигин олох кыра хаалла дии саныыбын. Баччаны төһөлөө тулуйан кэлбит дьоннор билигин тон өссө даҕаны тон аҕыйах кэми тулуйарбыт эрэ хаалар булаа дьэ. Дьэ бу туохпут симириннэ синтепоммут маны көрөҥҥүт болҕойон көрүҥ эрэ. Бу холобура икки Мин атаҕым мени шөй балыһылары. Икки колгоккун үрүтүрдүгэр уурабыт. Уонна маны хайыгыт эргитиэхтээххит сөп. Билигин кырата көмөлөһүннэриэм эрэ мин. Бу буллаҕына бу бу атаҕын манна кууруохтаах эбиккит сөп. Көрүҥ бу манна куураҕыт. Онтон бу алларааҥы атаҕын үөһээ манна куураҕыт. Онтон бу атаҕын манна куураҕыт. Билигин биһиэхэ олус интэриэһинэй ойуу буолан тахсыахтаах сөп. Аха, онтон бу үөһээҥҥи атаҕын бу э бу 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 атаҕын манна уураҕыт. Бу манна химэн кэбиһиэхтээххит. Э? Оччоҕуна кини роза курдук буолан тахтыахтаах. Сөп, дядик. Просто маннык уһун синньигэһи тутаһарым диэн. Оннук туппаккын. Онтон маны кэргитэн бараммыт бу атаҕын бу бу тахха сылдьар атаҕын маннык ууран бараҥҥыт бу атаҕын роза курдук чоуопсанан таһаарыахтаах эбиккит сэ көрүҥ эрэ бу аха бу маннык ой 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 аха уонна бу атаҕын манна ууран бараҥҥыт маннык бэйи кардыгар маннык ис иһигэр уган иһэҕит һэ оччону били модно ыһыттыктар бааллар бытта били билигин ээ маннык аһаа уонна ылаҥҥыт көрүҥ бу роза курдук буолан таҕыста оҕо орунугар даҕаны олоппоһугар даҕаны сымнаҕас бэйэҕит олбох гынан оҥорон биэриэххитин сөп маны буоллаҕына тон бэйэҕит сабынан иҥиннэрэҕит көрүҥ эрэ бу быгаһадьар атахтарын кистиигит бу маннык ону маннык ылаҥҥыт тигэн биэрэҕит сөп оччотугар кини колгокка буолара биллибэт көрүҥ эрэ бу хайдах буолан таҕыста Туох кыйын үчүгэй баабит ити остуол олбо э устуул олбоҕо барбыта аха оннукка оннукка наллаах оҕоҕо били өр оҕолорор дии уонна хадара манан дьэрэкээн оҕус Онтон миэнэ мин майкам барахсан иккис тыына киирэн эрэр киниэхэ маннык бу бу боростуой эмиэ туох бу туох быа шнур шнурок була бачыҥка шнурога ону буоллаҕына бу футболканы хумаран быстыбыт маннык дии оччо били туохтаах тиба маннык тигиитин сиигэ баар дии ол иһинэн киллэрэбит бу икки өттүнэн анта ман эргитин аҕалабыт буолаа дии уонна то маннык аккуратно маннык хайа тардан кэбиһэбит үчүгэй баатык Сөп. Эн бу отон Максим бэйэҥ дьэ бүгүн холоннуҥ ыытааччы быһыытынан. Хайдах эбитий? Отон туох долгутуулаах баҕайы болобур. Киһим биир отон мин бэйэм идэбинэн олох даҕаны педагогпун буоллаҕа дии. Педагог киһи отон оҕолору кытта үлэлии маннык кэпсииһин бииртэн үөрэннэхпит дии. Олус интэриэһинэй бэйэҥ куруһуоктаах эбиккин дьэ юный искатель диэн. Ити юный искатель диэн туох клуб буоллаҕа дии. Кружок диэн дэммэт, клуб дэнэр. Клуб буоллаҕына бэйэтэ туспа ыһыллаах, бэйэтэ туспа маннык идеялаах буоллаҕа дии. Оннукпутугар туох баҕайы. Сыала буоллаҕына туох. Оҕо биһи кружокпутугар, это клубпутугар сылдьан билбит билиитин олоҕор туһаныыта диэн холобур. Наһаа бэҕиник туохтар случайдар бааллар холобур Тэ оннук биир случай кэпсээн көрдөххүнэ маннык Аны майкаҕын гына тур. Ол ол биремэҕэ маннык буола сылдьыбыта. Оҕо буоллаҕына атын дьыала ыарахан соҕус ситуация буоллаҕа дии. Ол аварияҕа түбэһэр. Ол түбэһэн баран холобур хайыр. Атаҕын өлөрөр бэйэтэ, оны аттытыгар биир кыыс атаҕын өлөр хатар. Хаан кэлэ хатар атаҕыттан, оны ол ол бэйэтэ ол суоппар кэлиэр дылы туран, били устуруоп быа баар димасына ол быаны булан атаҕын жгут туруоран, он первый помощь оҥорор. Биһи ол Суһал көмө оҥорон кини түргэн оҕустук оҕоҕо көмө Түргэн оҕустук хайаан оны оҕону оҕол оҕону таһаарар. Онно ол оҕо була бээтиэр биэхэ телефонну була Максим Мартович махтал дөһөп көөр эпиккитин. Оннука олор ити күнэ буолбат эрээри хөп олор бидим була мен онтон олуһун үөрөбүн тойха биһи оҥоруппут үөрпүппүт дьиннээхтии олохторо туһана хадьылар. Ол иһин били уол оҕо именно биһи онтон оҕолор уол оҕолор хадьаллар. Уолаттар олох хэп. Ол быһыгар карта көддөрөн лабын да майкам бэлэм буолла бу. О, аха оҕолорун хадьаллар онтон. Вот, онно була маннык. Уолаттар үксүн уолаттар. Үксүн уолаттар хэп. Ол уолаттар буолан бу көрөгү курдук бу ойуурга элбэх походтарга сылдьыбыт, элбэх пэһэйдэри көрө бэйэбит була авторскай маршруттардаахпыт. Ол маршруттар барыта буоллаҕына туохтар квест курдуктар эпикала дии. Барыта оннук заданиеларда баран иһэринэ мээнэ сылдьыбаттар тугура толороллор, тугура бу кабинеппыт көстөр. Бу кабинеппитер барыта оборудованнай, инне туһах иитэллэр. Туу, дьиҥнээх хэрии тэбирин баллар эбит. Бу автомат ол трасса инан туралын били уунан туурулларыгар, үрэхтэри турбутар инник туратыбыт оҕолору. Ону били илиилэри үөрэнэллэригэр наар били кыһыны быһа олор кинигэлэргэ били кэпсээбиппит эрэ буолла. Барытын маннык кинигэ тутан хабан, оҕо тутан хабан көрдөҕүн эпикэл Ылынар диэ. Эр киһи эр киһи холобу били эпик эпикэл амсайан баран тутуһан баран барытын туттаҕына боруолата биирдэ шүдү өйүгэр киирди. Ол курдук уол оҕо мен нук же сыһыннаабыт, холобур онно биһээ карки тиипдаахпыт. Тиир оҕото бар. Онно улаҕана эпикэл ох сааннан тактическай бистэриэтинэн туттарга ол санам эппиэтинэстээх буоларга үөрэтэр Эр киһилии буоларга. Эр киһилии буолар. Онно холобур, онно манна туох туохтар оҕо маннык биир эйгэ киирэн хаалар буолуо дии. Атын оҕолору кытта. Ол киирэн дьоннон сылдьаллар, кэпсэтэллэр, ипситэллэр, онно туохтар маннык ынырык улар. Онто билиги дистанционнай кэмҥэ эн хайдах үөрэтэҕиний? Дьэ барта ким бир ыарахаттары көрсүбүккүт буолуо дьэ. Дистанционный биримэ биһи үлэлээбэтэхпит. Аха. Онтон дьэ бу аһыллаарыбыт эмиэ онтон бэлэмнэ сүүрэ көтө сылдьабыт буолабыт. Сөп. Дьэ бу курдук оттон араас туһанна олох тутан баран турар. Майкаҕын көрдөр чэ. Майкам иккис тыыннана диэхпин баҕарам холуннааш. Бу шнурогун розовый енгыныкытын сөп бэхит баҕаҕытынан холон билигитинэн диэ. Чэ маннык курдук араас. Бу ола наһаа шөй бол көрө. Тый. Маны Иһигэр тугар тыкын тыкын аҕалар. Тыку гокка. Манан угаҕанда. Бу сытыкын уктун, холор бу нур туох баар буолуон сөп буолаа дии. Уонна бу баһаалыста. Па, бардым дии. Ол бу эко сумка диэн. Кычык үчүгэй баайыбыт. Брош толох наши. Ойуулаах бу, ойуулаах гынык маны бу. Сөп. Дьэ билигин көрөөччүлэрбит оттон бу бүгүн диэн биэриини эһиги кэтээн көрбүт буолуохтааххыт, биһини кытта бииргэ бу араас лайфхактары оҥорон бүгүн сэҥээрбит буолуохтааххыт. Эһиги эмиэ бэйэҕит дьоруой буолуоххутун сөп, бэйэҕит эмиэ араас сүбэлэргитин, устууларгытын, материалларгытын ыытаҥҥыт, биһиэхэ почтаҕа ыытаҥҥыт. Бу Саха каналыгар тахыаххытын сөп. Ол буоллаҕына ити ыыппыт лайфхактары пааллар диваны бүтэн хаалбаттар. Биһи ол маннык дневник курдук оҥоруохпут бэйэбит. Ол дневникка туһалаах диэн биһи аамай туһалаахтар хайпыт. Бу дьиннээхтии киһи олоҕор туһалыыр туохтары материаллар лайфхактары тиһэн иһиэхпит. Тиһэн иһиэхпит. Оннук ол бүтэһигэр бүтэ бу хаһан бүтэр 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 уһугар кэлэн ити кинигэбит туоллаҕына наһаа үчүгэй маннык бэйэтэ материал буолан тахсар. пособие курдук буолан тахсар. Кыжыктаҕына. Олоххун олоххун идиһэ дьаҥын олоххунна бар на все случаи жизни диye курдук. Сөп. Оччоҕо бүгүҥҥү биһиги лайфхакпыт тиһиллэн кинигэҕэ бастакы араҥачта буолан. Тоҕо диэххинэ бу Усан наһаа шөй бу маннык Отут кыдьык били походтуур, хайыыр, киһиэхэ олус наадалаах тиһаныбын киһи айылҕаҕа даҕаны ханна баҕарар сырыттаҕына бу суумката суох буоллаҕына маннык туһаныан сөп эбит. Оны уонна бу туох Оны туох били кроссовкаларга хамыш. Кроссовкаларга. Оскуолаҕа били кроссовка мам гардеробка яһа. Сөп. Олоххо туһааннаах маннык курдук сүбэлэри эһиги бүгүн биэрииттэн хайатар даҕаны оттон туһанаарыҥ биһигини кытта күн аайы нэдиэлэ күнүн ахсын биһигини кытта бииргэ буолаарыҥ сарсын доруобуйаҕа туһааннаах Евгения Ариана уонна Николай Бестинов эфиргэ тахсыахтара эһиги туох баар ыйытыыларгытын мунаахсыйар вопростаргытын бартын биһиэхэ аһаҕас эфир нөҥүө эрийэн кэлэҥҥит ыйылыһыаххытын сөп. Ону бу хаамы мин интириэһиргии уонна элбэх киһи интириэһиргиирэ буолу бу хас күнэ маннык туохпут уларыйа сылдьар тематикабыт уларыйар. Хайы барда маннык уларыйан, уларыйан, уларыйан бүтэһигэр ханна реши ба дьоннор кэлиэхтэрэ ди. Народу мира ди. Туох бар народ, андойдуут народтара бу хака хэрэр ба дьонно кэрэне бэйэрин. Олохторун жаахтарын көрүөхпүт. Омук атын омуктар лайхафтарын көрүөхпүт эмиэ. Бэйэлэрэ хайылларын диэхэ олохторго туһаналларын буолла дии көрүөхпүт истиэхпит. Уонна се биир этиэхпин баарабын дьэ бу сотору кэминэн бу бүгүн айар бөлөх уонна саха телевидениета лайфхактарга күрэх биллэриэҕэ онон онтон сиһилии информацияны билиһиннэрэн этэн иһиэхпит онон болҕомтолоох буолуон күнү доҕоттор олус үчүгэй бириистэрдээх биһиэхэ лайфхактар идики бастакы күөҥҥэ тахсыбыт лайфхактары бирииһинэн наҕараадалыахпыт. Аҥаскы эфирга көрсүөххэ диэри. Кэтэһэбит. Саппах ырбыт халлааны сардаҥаннан толорор Күлүгүрбүт халлааны күлүк мичик оҥорор Күнү күнү таптыыбын күнү таптыыбын Күнү таптыр буоламмын, күннэх сана миэхэ бар. Күнү таптыр буоламмын, күстээх буолуом атастар. Күнү, күнү. Күнү таптыр буоламмын, күммүн кытта сылдьаҕым, көмүлүбүт.